A naa copy me, why? M be siinoo la, you know. A naa copy me. It is not about coffee time, but NSGWP le ɲanta UDP address la, you know. Ali saama, you know. Ali wulita kayira. Siinoo le be n na, ali kana m blame baake, i be a je ɲaabe ɲaabe, you know. M bota siinoo la, ali naa copy me, you know. Cappuccino. Mister Dabo. Mister Dabo, naa. Naa, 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 naa. Bii m maŋ lafi laa la, n lafita kafe le miŋ na, Ristiko, you know. N lafita kafe le miŋ na. Ɲiŋ mu special kafe le ti, you know. NSGWP la party la secretary, la permanent secretary ɲiŋ ne ye ɲiŋ kafe dii n na ɲaa ko n na daasaamoo, you know. Ali si a je ko n ɲaa be siirariŋ baake le nak, m maŋ saayiŋ wulita ye a loŋ. N ɲaa be siirariŋ ne domandiŋ, you know. Ŋa Grand Bantaba, ŋa wo le lamoyi kunuŋ. So, n lafita Grand Bantaba. N lafita wo la, i niŋ Ahmad Jite la kaccaa, aniŋ Baya Sonko ɲolu. Ŋa wo le analyze on behalf of the NSGWP party. So I am going to give an advice to United Democracy Party, you know. Nte la party la policy saayiŋ n ka naa wo le fo United Democracy. Mister Ceesay, ali saama, ali saama, ali saama, ali saama. Soomandaa be ɲaadii? No, ntolu buka dookuwo ke, ntolu tili buloo mu ntolu taa le ti. Ntolu ka suutoo doroŋ ne dookuu. Suutoo rek. Bii m be offering ne, no? Bii mu Saturday le ti, it's a weekend. Beautiful weather in Germany, imagine. The sun is shining. So, wo le ye a tinna n siinoota domandiŋ, m maŋ sii noo, n ko, baawo m be free ne, bari ŋa bii ke n ɲaa la, you know? Yeah. Imagine n taata ŋa n na tii dii, saayiŋ n ka naa n kuu le. Niŋ m bota n na ɲiŋ analysis la jaŋ, n ka naa n kuu le. M be audio le lamoyi kaŋ. Both NPP and then the UDP. Mister Njie, Mister Njie, a keta faamoo ti, Masirende. A keta faamaa baa ti, you know. So I was listening to the audios. I was listening to the brouhahas. I do listen to the Grand Bantaba. Grand Bantaba is one of the diverse political show in the Gambia political history. Ŋa miira the Grand Bantaba ɲiŋ, i niita support la le from all angle. Bari as NSGWP party secretary general, n ka naa diyaamu le on behalf of n na party la, as a secretary general. Pa Modou, Pa Modou, i ɲanta invite la meŋ be keeriŋ, n ka naa Gambia le, you know, i ye invite meŋ be keeriŋ, ŋa naa n fanaŋ ye naa n na party ɲiŋ, n ka naa n na party le inaugurate. So, m be lafi la i ye n soto, i ye a loŋ moo niŋ i lafita i ye fan sell la domandiŋ. Doctor Wasar ɲolu ye a ke wo le ɲaama. Biriŋ i ye MPA, i ye meŋ be keeriŋ soto rek, i ko saa moolu ye i lamoyi le, so m batu n fanaŋ ye taa party to. So nte fanaŋ be lafi la ŋa taa meŋ be keeriŋ. Ŋa naa n na NSGWP ɲiŋ maa. Bajunkuŋ. Bajunkuŋ, naa ŋa kaccaa domandiŋ waaye. Ŋa advice le soto UDP nkoolu. I ye a loŋ ali maŋ politikoo noo, UDP nkoolu. Ali maŋ politikoo noo. So nte duŋ party leader le ti. So m be lafi la ka ali advice le dii ali la party moolu la. Bari janniŋ wo teema naa ŋa coffee miŋ, i ye a loŋ. Saayiŋ ne n wulita siinoo la, m maŋ kuu foloo faŋ, you know. I'm very fine, Mas. I'm very, very fine, you know. Ka keta faamaa baa ti. Bajunkuŋ, ɲaadii le, kori i wulita, kori i daasaamata? I ye a loŋ kiyankoolu ka ɲiŋ ne fo, i ko Badibunkoolu niŋ i maŋ daasaama, i buka diyaamoo noo. Yes, a tondi faŋ. Seeku Faati, ite jaloosita le. Ite maa le mu ite jaloosindi, you know. N be i bayi la n na patii to le. I kana n na patii undermine de. N na musoolu fata i la. Nte la patii ŋa a loo musoolu le. So, fata n na moolu la. You know? Ka a bee le fo ali ye teŋ de, you know? Amerikanoolu be sii noo la. I ye a loŋ wo beteyaata Amerikanoolu to baake le. Wo beteyaata i to le. Wo beteyaata i to le, you know. Ŋa itolu bula itolu ye sii noo, you know. Ŋa itolu bula i ye sii noo. Mister Jaaju. Hee, Mister Jaaju niŋ baara, bari n ko, a keta faamoo ti, you know. N kana Finland ne silaŋ, n kana Finland ne. N be South Africa. I ye a loŋ n na patii, n kana n na patii meŋ loo. Ŋa a fo ali ye ko UDP mu n na allies le ti. So n na patii la, niŋ nte la patii la policy ɲiŋ, n ka diyaamu wo la, bari n ka UDP nkoolu le yaamari a la time to time. So, anduŋ ŋa a je ko wo ɲanta ke la kuma baa le ti. Like, ŋa audio lamoyi. I've talked to so many patriotic individuals. Ŋa Grand Bantaba ɲiŋ lamoyi kunuŋ. Like I said, Grand Bantaba is one of the biggest political platform or a show meŋ ye a loŋ ko Gambia diŋolu ɲanta a muta la baake le because it's very diverse. I ka different politician le naati naŋ from different political camp, and they talk about the Gambia, and this is very important. Bari ŋa Amar Jite la diyaamoo le analyze kunuŋ. N naata a je ko Amar Jite is a great politician. I really respect and love for that boy. I naata Democracy Party nkoolu, ali kana naŋ kamfandi de. Anduŋ wandi fa, n be ite soto la jaŋ. No? N be ite soto. So, janniŋ wo be ke la, n ko n batu ŋa naa ŋa n na idea ɲiŋ share with alitolu United Democracy Party la moolu. N dookee, n dookee, i maŋ sii noo bii, muŋ ne keta i la? Nte ba? N buka n faŋ je de, n be ke la ɲoomiŋ koo ti le de. I be ke la ɲoomiŋ, i buka i faŋ je. N be la dulaa to, n buka n faŋ je, n be joloŋ na le de. Yaraŋ ko i ye tiɲaaroo ke, you know. I ye a mara Nokia 3310 le te i bulu, Halifa Sallah la fo mobile. No, a maŋ ke wo ti. I la analysis, n naata i nooma Jite kuwolu. Ŋa i lamoyi fo i fanaŋ be line o cross la jee. No, nte ŋa Jite lamoyi le, Jite mu, i ye a loŋ n lafita alitolu maakoyi la, because nte mu party leader le ti saayiŋ, nte maŋ tara United Democracy Party, bari n lafita ali la party, n lafita ali address la le, i ye a loŋ ali maŋ politikoo noo. Ali maŋ politikoo noo. Jite mu politician o le ti. Politikoo dunta Jite la, a dunta yeloo kono le. So a very important kumoo le fo about United Democracy Party. So United Democracy Party, Jite la status ɲiŋ, ali be benefit la a la ɲaadii le? Fo ali ka wo consider, nte be a taa la le de, nte la NSGWP, ntelu niŋ a be negotiate kaŋ, a ɲanta join ntelu kaŋ ɲaadii le? Ate le mu ne fo a la kuwo to? Ahmad Jite. Ali ɲanta ali hakkiloo tu la jee baake, yes. UDP nkoolu, ɲiŋ joining kuwo, understand, there is no common policy about it. You understand? Bari ka a tu jee kuma nte de, niŋ a ko a bi naa, a ɲanta naa, a ye naa. Very good. Thank you very much. Ɲiŋ ne mu, i ye a loŋ muŋ ne be keriŋ, haa? Yes. Ka kumoo ɲiiɲandi le doroŋ, bari niŋ i ye a je kuu doo be ke la. A be diyaariŋ ne bii. Bii bii la, niŋ politikoo siita, politikoo maŋ sii. Wo le nafaa n ka ɲiŋ siifaa. To mi nte be video bondi la la. Niŋ moolu be duŋ na ɲoo, but I will come out and speak. For days. Wo le n lafita diyaamu la. Bo i ye a loŋ meŋ, saayiŋ saayiŋ niŋ politikoo le maŋ tara dooriŋ. Niŋ politikoo be dooriŋ, niŋ politikoo sutiyaata nuŋ presidential, moolu ka ɲiŋ patiŋolu meŋ ka tu. Ite ye a loŋ ne boy, Gambia, patiyolu le ka tu form la. Yeah. Moo kiliŋ ne bi naa a la patiyo form la, wo ye Jite samba naŋ walla moo kafoo le naa nuŋ, comme naafikoo le meŋ ke nuŋ, wo school boys olu meŋ be Serekunda. I naata i ko Doctor Ceesay naa tambi ɲaato. Exactly. Moo doolu le fanaŋ bi taa patiyo loo la, kawoo kiliŋ ne bi taa patiyo loo la, Jite kuma na. Janniŋ i be wo bee ke la, ntolu taa la baŋ for once and for all. Moo meŋ taata fo saayiŋ. Very good. I ye n na point je jaŋ ne, you know, because nte la party lafita taa la le. Niŋ alitolu maŋ a taa, nte be a taa la le. N ko, wo le la niŋ i ye a je nte comment maŋ daa ke ɲiŋ diyaamoolu to baake. Hani saayiŋ kuwolu maŋ sii maa, ɲiŋ keloo be duu la le de, niŋ 2026 be duu la le, ali ŋa m paree doroŋ. No, 2026, Amat Jite kuma kiliŋ fo jaŋ, m maŋ a loŋ fo ali ye jee lamoyi le. A ko UDP is the, UDP political party is government in waiting. A la kuduŋ diyaamoo kono, ŋa wo le analyze. How do Amat Jite just, Amat Jite of all, wo loota, a ye muŋ ne realize wo dulaa to? A maŋ ke komi a ka wo kumoo fo le ka UDP nkolu please puru a lafita naa la jee la, a maŋ wo fo moo le. Hani a taa a ye wo le ke. You understand? Wo kummaayaa baata le. So, bari doo koyita Gambia diŋolu bee la le silaŋ. Bari UDP ɲanta wo achieve noo la ɲaadii le silaŋ, Wandifa? Wo le ɲiŋ ti ko, a ko UDP is government in waiting. Anduŋ ɲanta wo belief soto la ko tooɲaa tooɲaa, ntolu le mu government in waiting. Sorry, alitolu le mu. Wo diyaamu tawo to. Meŋ ka ɲaa wo be ɲaa le tee la touch. Haa, okay, i ye a je le. Bari saayiŋ wo be achieve noo la ɲaadii le? Saayiŋ ne maŋ foundation sii waatoo ti. Saayiŋ ne maŋ, n ko, a fo King ye call niŋ Janama faŋo la baŋ. King. King. Well, King be call ke kaŋ, a fo a ye n ka the same mobile o ɲiŋ meŋ use. Nte kati mobile kiliŋ ne be nte bulu, nte maŋ ke Wandifa ti criminal o. Boy, King. Boy, King. I maŋ a moyi saba. King, n ko, Wandifa call a la side la baŋ. Wandifa call, Wandifa call. A King lafita join na le, you know. A lafita join na le, you know. Ka call ka contribute. Haa, ŋa a lafita join na le, you know. Call Messenger, ŋa a cika jaŋ, ŋa a dundi. King, King, Farms call niŋ Messenger la baŋ. A tondi faŋ. Wandifa ko i ye a call niŋ Messenger la, a ye i dundi naŋ, you know. A naa nte call Messenger la rek, m be a dundi la. Mak, billahi, Jite ya, Ala ali ɲaa kasi Jite la. A ye decision taa. I ye a loŋ Jite be ɲaameŋ saayiŋ saayiŋ de. The only bad thing there is Sonko, niŋ ntolu sonkata a la kuwo la. Haa, wo le n lafita wo Sonko ɲiŋ. Alitolu United Democratic Party. Niŋ ntolu sonkata a la kuwo la, it's going to be very dumb. You understand? N koto maa dunda, n koto maa dunda. Haa, ali maŋ ɲaŋ na soŋ na, ali maŋ ɲaŋ na sonka la, ali maŋ ɲaŋ na ke la, Amat Jite la issue maŋ ɲaŋ na ke la topic on this. Mak la dulaa to. Okay, okay. Barka, ali be, Mak, i ka a moyi le? Very clearly, no? Very clear. Come on, yeah. Okay, okay. Be talking, correct, correct, correct. Yeah, ali be program o meŋ, ali be meŋ fo kaŋ is very important. Aduŋ i ye a loŋ hadamadiŋo comme UDP meŋ ye soto 2021. UDP dammaa alone will never win the election in Gambia. Moo kana moo nene wo la. You understand? So, moo wo moo diŋ naata Gambia, okay, can you imagine? Juubee dammaa la vote was 6,000 votes. Juubee wo le soto. Aduŋ niŋ i ye a juubee kunuŋ a ye analysis meŋ dii wo dulaa. Wo le ye a saabu NPP ye Bakary Badjie select puru ka a wulindi kotenke KMC, because i ye a je le muŋ kabiriŋ a loota force. Nte maŋ moo soto saayiŋ, maŋ idea soto ka a juubee ko. A la voice be loo kaŋ ne de, Wandifa, a be loo kaŋ ne naŋ. Sorry, Fabs. Fabs. A be echo kaŋ ne, m maŋ a loŋ fo. Okay, yeah, go ahead. Wandifa, ite la jee be clear, Wandifa, ite la a ka echo baake le, man. 17,000 vote, a ye Bakary Badjie daŋ wo la. I be a ke la loud voice le, yeah? I ko a ye Bakary Badjie daŋ how many votes? 1,700 votes. Bakary Badjie 5,000 something, so Jite got 6,000, 6,800 or something. So a daŋ 1,700 vote, a daŋ wo la. You understand? Yoo, so, niŋ wo moo siifaa juubee, hani a tara a munta naŋ UDP, niŋ wo vote maŋ kafu, hani a tara a tarata ɲaa wo ɲaa, a tarata ɲaa wo ɲaa, a te talaa noo la over 3,000 vote. You understand? Or 2,000 vote. Yeah. You understand? Yeah. So, moo siifaa, ite wo mu kafundaŋo le ti, wo maŋ ke talaa ti. So, niŋ moolu be siiriŋ ko, a ka feŋ ne ka a fo de siiriŋ diaspora jaŋ. Ite be siiriŋ diaspora jaŋ, ite ye a loŋ ne ko ite le contribute meŋ, ite le moo luulu moo 10 samba noo la parti kono, or maybe a naa be i bulu moo 10 ne be i bulu, or moo wooro le be i bulu. Or a na kota ko fa be family be. So, wo le mu moo ti meŋ ye a loŋ ko a lafita parti kono, a lafita moolu la. But a lafita moolu la le. A lafita people la le, meŋ ye a loŋ ko a lafita people la puru ka parti sembeŋ tu la. So, nte maŋ understand muŋ na moolu ka naa, i ka a fo i be moo personal attack la la past la. Moo muŋ de ye past le mu before. Ako niŋ, if you want to live in past, you will end up having nothing more. Because everybody is moving, this world is moving fast, fast, fast forward. N ko, Fabs, Fabs, Farms, can you hold on? Let me call WhatsApp. Hold on, just one second. Hold on. Do that, do that. Wonderful. A call on WhatsApp. I la ɲiŋ network is very poor and moolu be interest ɲiŋ na le. Yeah. King, ka meŋ fo teŋ, this is very important. So, ntolu as NSGW political party ɲiŋ Secretary General, ntolu ŋa na forensic political analysis le ke. So, wo le ye a tinna n naata jaŋ ka UDP advice. UDP ɲanta advice la way le meŋ na, way a la ko. Okay, n kotoo baa, saayiŋ ŋa i soto WhatsApp le. Okay, thank you so much, Wandifa. Yeah, ɲiŋ ne ke-yaata why. Ite bota Jarra le, ite muŋ ne ite keta Wandifa. I maŋ ko WhatsApp la. Nonsense. Meŋ fo ka wo le mu ɲiŋ ti ko, comme i ye a loŋ, okay, UDP maŋ ɲaŋ na a je la ko, okay, jiitee meŋ fo nuŋ before, jiitee meŋ ke, jiitee la pass le mu. So, wo ɲaŋ na a tinna le, moolu be jee mennu ye a loŋ ko i te jiitee accept la completely. Because ite be i la party la ɲaato taa le nooma. Niŋ i ye a je moolu ka na kutoo bondi jaŋ diaspora, ntolu lafita le party ye taa ɲaato. So, party la ɲaato taa. Why would you want to stand here, ite be West jaŋ? Moolu be underground ko, moolu ye a loŋ ko underground ko, underground ko ka dammaa loota. A naata a ye carte kise kiliŋ ne soto. A ye carte kise 6000 niŋ feŋ ne soto. 6000 niŋ feŋ. So, 6000 moo bee, ite ye a juubee, Bakary Badji, jiitee Bakary Badji daŋ 1700 vote le. So, wo bee ka fo ɲoo ma, i ye a juubee. So, niŋ wo maarii lafita atolu la party kaŋ, a naata a tara a maŋ lafi faŋ. Atolu le ɲanta ke la moolu ti mennu ye a loŋ ko ali be ali mind feŋ ke la puru a ye muru naŋ party la, a bota jaŋ ka a ye muru naŋ. So, puru nte maŋ understand, moolu ye a ke ka tara siiriŋ jaŋ. But you want to live in a deluded life because, boy, i tanta moolu ti de, i tanta moolu ti. Aduŋ UDP dammaa alone will never win the election in Gambia. Ɲiŋ faŋo bee, because jiitee la kuu jawoo bee, i si meŋ fo noo, wo le mu ka Darboe le maa. So, niŋ wo ka a yamfa, n si ite kanu ɲaa wo ɲaa, niŋ i taata, moo meŋ ye i offend, fo nte ŋa wo maarii koŋ. Ite taata i kuwo yamfa la. I think there's a deal done. Yeah, deal done. The most important thing, ali m batu ŋa ali interject wo la. Ali m batu ŋa ali interject wo la. Jamaa be jee, they would like you to join. So ntolu faŋolu meŋ be diaspora, nte ŋa bari ɲanta na retro ɗumandiŋ ke la. Because sometimes party ko, niŋ i ko party samba la niŋ aggression la. Because, so, yeah, okay. Talib ye meŋ fo, I agree with Talib fully. Talib ko ɲiŋ party build nuŋ democracy le la niŋ rule of law. Kabiriŋ i be a loŋ, because moo jamaa la right, moo jamaa la right to trample kaŋ Gambia that time, that moment in time. So party was very aggressive towards Jammeh. So niŋ saayiŋ wo keta, saayiŋ development ko ɲanta miira wo le la, aniŋ party la progress. Moolu ɲanta miira la wo le la. Hani meŋ naata, nte ŋa a juubee, hani meŋ naata, a si join na moolu kaŋ, meŋ to niŋ a maŋ agree. Ŋa bundaa yele a ye, a dasi taa kela. Bari n kana fo ko m be a ke la, niŋ a fanaŋ naata m be a ke la ko comme, okay, ate le mu diamond ti, kiri kara m be a promote la, m be a. So, ŋa bundaa yele a ye, ŋa siloo yele a ye, join party. So, a ye moo dii sama la, wuli kiliŋ taa, so. Yeah. Yoo, so nte maŋ understand muŋ na moolu ka sii ka a fo ko carte sina. Ite be diaspora jee, ite niŋ i la family bee carte kise 10, niŋ a be i bulu carte kise 10 a tambita. Ite be provide la, maybe ite be jaŋ ne. Ite la moolu convince le. Ite la moolu faŋ, fo i ye convince i la faŋ. Fo i ka contribute le, fo i ye i la kumoo faŋ moyi le faŋ. Because moo jamaa be diaspora jee, a maŋ ke ko i fanaŋ la, i la moolu bee la kumoo moyi. Yoo, so ite moo soto meŋ taata Gambia, wo be Gambia, wo be a la kuwolu kaŋ, dammaa alone, jiitee meŋ alone. Right. King be kamfaa kaŋ, a be kamfaa kaŋ, Wandifa. A be kamfaa kaŋ. One second, Farms. Mark, i ko ɲaadi? N ko, a fo King ye ko, a be kamfaa kaŋ ne, you know, I just calm down. I could analyze in a bit lower. Ŋa a loŋ ne m be ɲoo le ma. Sometimes, temptation ɲiŋ, ko ɲiŋ, ŋa ko, no, a maŋ ke, nte maŋ kamfaa suutee. No, n maŋ kamfaa, n maŋ kamfaa, n maŋ kamfaa, honestly. No, n maŋ kamfaa, no, understand. No, moolu be a safee kaŋ duuma, moolu be a safee kaŋ duuma, ka a fo ko a kana angry, you know. Moo ye a understand. Because niŋ i ka a juubee, moolu be jee, wolu buka moolu understand wo le fa. Hani a tara i diyaamu ke muŋ ɲaa, wolu buka moo understand. Okay, nte maŋ moo doo accept. That doesn't mean that Wandifa will not accept that. You understand? So, i ɲanta a loŋ na, i la opinion, i ye wo le speak. Aduŋ moo doo fanaŋ right wo la opinion. So, niŋ ite maŋ moo doo support, Wandifa naata a ye wo support. That doesn't mean that Wandifa mu naafikoo ti, or that doesn't mean that Wandifa mu is a hypocrite. Yeah. You understand? Yeah, that's true. Nte ka a fo ko, okay, jiitee naa a ye join party kono. That doesn't make me hypocrite. Maybe nte lafita party la ɲaato le. Ite la jeeroo niŋ nte la jeeroo, wolu maŋ kiliŋ. You understand? So, bari niŋ n maŋ kacaa la fanaŋ, n te ɲoo understand la jee, moolu te a understand. So, nte ka meŋ fo doroŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, hani a tara m be ɲiŋ feŋ ke la, jiitee feŋ ke la, hani a tara m be a condemn la fanaŋ, hani a condemn in a rational way, mais a la message la, moolu fanaŋ be jaabi. No, condemnation te jee, niŋ a ye meŋ offend, niŋ wo yamfuta, condemnation te ntolu ma. N lafita kuni la feŋ koyi naati la. M be a loŋ fo Farms ka a moyi le ba? So, ntolu fanaŋ ɲanta a juubee la pour ŋa juubee, because ɲiŋ moo be party fight time meŋ na, wo time, kuu jamaa le be keeriŋ. Moolu la right tolu be tamper kaŋ ne, they went very, very brutal to them. So, aniŋ tooɲaa Fabs, m be i la kumoo kuntu, I want to tell you something here. Maybe moo doolu, ite be ɲiŋ kalamuta la, but doolu bi jee, maybe listener doolu bi jee, they don't know. Jide was part of UDP, of course. Jide was part of UDP during the struggle, right? Yeah. But ɲiŋ presidential election meŋ tambita, Jide was part of the key strategy ŋa Yaya Jammeh boyindi meŋ na. Nte ŋa a kalamuta. Yeah. What was that strategy? Okay. Wo le ɲiŋ ti ko, Yaya Jammeh voter apathy ɲiŋ. A ka moolu ka discourage, i buka soŋ ka carte ɲini, i buka carte fayi. Jide was part of the people who ensured that about over, niŋ n maŋ ɲina fo 200,000 people, ka moo mennu ye a loŋ ko either directly or indirectly ka i maakoyi i ye voters card soto Gambia kono, Gambia diŋ. Yes. So n na moolu ka i register overwhelmingly, including inside Kiang. Yeah. So he was part of that strategy. Ate niŋ Suntu Touray, to their credit, they played a massive role in that. I ye a kata. Yeah, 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 yeah. So first, I don't want to wonder. UDP got a very something, you have a right, you have a moment, Gambia, fight meŋ na, nte ŋa a miira ntolu saayiŋ saayiŋ de. Ntolu ɲanta tara drama, complete drama le be keriŋ, if you know what is going on. I mean, yes. I've been observing. Enjoy. I've been observing everything, Walifa. Wo le ye a tinna n naata ɲiŋ komanda. I was listening, biriŋ i bota diyaamoo la, n maŋ sii noo. So I was listening to this, ŋa ɲiŋ kuwolu bee le jiibee. After n naata old video le jiibee. Walifa, can you remember this boy? I don't know. But ŋa, Mr. Tunkara fanaŋ be duŋ na, very good. And then Mr. Tunkara. Walifa, can you remember ko Baba Jah? Baba Jah nene fintita a la audio to le ka meŋ fo Adama Barrow ye. A ko Adama Barrow niŋ wo be sii noo la ka kuma fo jee meŋ ye a loŋ ko keebaa la moo le, nte te haaɲi la ka wo fo jaŋ. You understand? Okay. No problem, no problem, no problem. Yeah. Please, I want to talk something about this. Okay, good. So, i ye a je le, Walifa. Yeah. So, bii wo naata naa Adama Barrow ye wo welcome fo a ka taa ka a use against a la opposition. Dr. Ceesay, moolu bee ye a je le, Adama Barrow nene maŋ kaŋ fo a la diyaamu kono meŋ tambita Dr. Ceesay la a fo a ye ko he is clueless. Yeah, yeah. Fo a loota as the president ka a jaabi ko dindiŋo a fulaŋo a ka diyaamu wo le, walla a ka a ɲoo president wala jaa. Wo keta jumaa le kono? Wo le aniŋ Dr. Ceesay le. Bari bii wo Dr. Ceesay, wo le ka taa loo, Adama Barrow ye wo le use against Adama Barrow la opposition. Now, Darboe, Amat Ceesay la kumoo kono kunuŋ. A ko biriŋ Darboe diyaamuta, a ko biriŋ a taata a buloo dii a la, a ko Darboe ye buloo dii a la, a ye a jiijaa fo a ko a ye ko Jiteh banna. Wo ye muŋ ne indicate yaa, anduŋ Jiteh ye Darboe le, a ye wo le maa personally. So, bari, niŋ i ye naa Jiteh la statement ɲiŋ fanaŋ kono, a ye meŋ fo jee wo le ɲiŋ ti ko, a ko niŋ daa tara a la kuu jawoo be daamoo kono, Darboe te a kontoŋo fo la, a la kontoŋo jamundaŋo laa a kaŋ, ka a fo a ye ko Jiteh banna. A ko wo ye muŋ ne assurance yitandi a la? I ye a je le, a ka a jikita ko a la Darboe la kumoo jaŋ. Woto i ka leadership la jee, i ka leadership je, as ntolu duŋ believe ta ko Darboe le mu n na leader ti. Darboe ye wo karta tandi, a ye wo tandi Ahmad Jiteh la. Why not we the militants meŋ ye a loŋ ko ntolu be behind that leader le ɲiŋ na bulu? Why not we cannot give a second chance to somebody like Ahmad Jiteh? I see no reason. Because you need numbers. And this is, i ye a loŋ i la enemy kelendoo ka diyaa ɲaadii de? Moo meŋ sutiyaata i bala. I ye a loŋ, niŋ i la moo meŋ pour que weak, huh? Meŋ sutiyaata i la, wo le be expose la to your enemies. Ahmad Jiteh is number one. Wo mu political tool le ti jaŋ. Gambia diŋolu ɲanta meŋ understand, UDP ɲanta meŋ understand. Ahmad Jiteh knows every activities in Adama Barrow government. It's a added advantage for UDP la political career toward 2026 election, 26. Welcome, Mr. Tunkara. You know, so, yeah. Yes. Yes. Mr. Ambassador. Yes, Ambassador. Of course, yes. Of course, yes. What nangeta, you know? Okay. Good morning. Can I come in? Okay. N lafita meŋ fo la doroŋ, kaccaa be siyaariŋ Ahmed Jiteh la kuwo to. But in the first place, Ahmed Jiteh maŋ intention yitandi ko a lafita naa la UDP le. Yoo, okay. Yes, but kuu kiliŋ bi jee, m be wo fo la Gambia moo jamaa si wo loŋ. I ye a loŋ, janniŋ Ahmed Jaiteh be loo la as an independent candidate, moolu be ɲiŋ ne fo kaŋ ko niŋ NPP ye Ahmed Jaiteh taa, likely a be Yankuba Darboe boyindi la le, moo doolu ka wo fo le. Bari niŋ i naata a juubee, Ahmed Jaiteh vote meŋ pull, aniŋ Sidi Ceesay vote meŋ pull, niŋ i ye a bee lafaa ɲoo kaŋ, m maŋ a miira Yankuba Darboe la haafoo faŋo ta, a tambita a la haafoo faŋo la. Okay. Just, I'm sorry, m batu ŋa ɲiŋ dulaa to labaŋ baŋ. Because kuu kiliŋ bi jee, ali ɲanta wo understand la Jaiteh la kuwo to le. Jaiteh ɲolu mu political adventurers le ti. Moolu mennu ye a loŋ ko Western life ye i bataa le, i lafita sii la Gambia. Bari niŋ i be sii la Gambia, muŋ ne be itelu siiɲaa soonooyandi la, wo le mu ka duŋ politikoo kono. Jaiteh be daameŋ to, Jaiteh ye taa niŋ naa meŋ bee ke ka bo Gambia ka naa Canada, Barrow la ɲiŋ taayimoo kono, ka naa campaign-oo ke Barrow ye. Gambiyankoo feŋ feŋ niŋ meŋ ka analysis ke, moolu bee ye a loŋ ko Jaiteh buka a faŋ naati, Barrow le ka a naati naŋ, puru a ye naa campaign-oo ke a ye. So niŋ a ye wolu bee ke, he played a very important role puru Barrow la campaign-oo to. At the end, Barrow naata a betray. Barrow naata a betray. So a ye a yitandi a la ko komiŋ ko they no longer need his service. Ate naata naa ka naa loo independent candidate la. But niŋ a ye a tara Jaiteh is really a political heavyweight, fo the Brikama Area Council la election-oo meŋ tambita teŋ. If he is really a political heavyweight, fo a ɲanta naa la le baŋ up to fourth position? Ali ŋa m faŋ ɲininkaa wo la. Yoo, secondly, kuu kiliŋ fanaŋ bi jee n si wo fo ali ye, ali si a understand. M maŋ tara a fo kaŋ to offend anybody. It's just my opinion. Ahmed Jaiteh, okay, Ahmed Jaiteh, m be bii meŋ to, a la kuwo ye a tinnandi le NPP is almost divided. If not totally divided, but was almost divided. Ali si ɲiŋ loŋ ko the only intention Jaiteh be meŋ soto la for UDP, wo le mu ɲiŋ ti to see a divided UDP. Niŋ UDP, anduŋ, mark my words, he will do his best to divide UDP. Niŋ UDP divide-ta, the côté where is Darboe maŋ tara side meŋ na, Jaiteh bi taa wo side le. Niŋ Darboe maŋ tara side meŋ na, Jaiteh bi taa wo side le. But, okay, it's my opinion. Niŋ m pareeta, you can go against me. Bari m be meŋ fo la ali, Gambiyankoolu, this diasporan political activists mennu ye a loŋ ko i be diaspora, most of them, they want to come and settle in the Gambia. Ali ŋa n hakkiloo tu i to. N ko ŋa a je le Barrow niŋ moolu mennu taata. They are all frustrated diasporians. Diaspora mennu ye a loŋ ko i be frustrated, Barrow ye wolu le samba. Because biriŋ waatoo meŋ na election-oo keta, wolu le ye a yitandi Barrow la ka a fo ko itelu le taa mu Gambia ti, niŋ itelu lafita i be Gambia sika la le, i ye a duŋ Barrow bulu. Wolu le bota UDP taata laa Barrow kaŋ. M be bii meŋ to, wolu ye a loŋ ne ka a fo ko a jiibee doroŋ. Most of these people mennu ye a loŋ ko Barrow ye i taa, janniŋ Barrow be taa la, i la life be ɲaadii le in the diaspora? Aniŋ Barrow le taariŋ, i la life be ɲaadii le in the Gambia? M bee ŋa a loŋ ne bii, it is just enough to say we Barrow, so that you become an untouchable in the Gambia. M bee ŋa wo loŋ ne. It is just enough for you to go in on social media, ye Lawyer Darboe neŋ, for you to be celebrated by Gambians. Ŋa wolu fanaŋ je le, kutoo buka tiɲaa deedoo. So, ɲiŋ diaspora le mennu ye a loŋ ko i be frustrate, i be politikoo la Gambia kono. Niŋ Gambiyankoolu ye i muta as political heavyweights, it is a big mistake. Mennu mu political heavyweight-olu ti nuŋ before Jammeh be defeat la. Biriŋ Barrow gaɲeeta, i naata waatoo meŋ na i taata NPP. M be bii meŋ to, what is their political relevance today and yesterday? Wolu kono moo jolu le bi jee Barrow faŋ gaɲeeta meŋ la saatewo to, election-o to, Barrow ka gaɲee meŋ la saatewo to? Doolu faŋolu bi jee hani i la koridaa kono Barrow buka gaɲee jee. M bee ŋa wo je le. Bari niŋ Jita la kuwo ye moo meŋ moonee, niŋ a ye a tara ko Jita mu political heavyweight le ti. Ɲiŋ Brikama Area Council election o meŋ tambita, n ɲanta a je la le, he must have scored, let's say, 10,000, 20,000 votes. No, I understood. M meeta diyaamu la wo ti de, m meeta diyaamu la wo ti de, and I definitely respect that one, you know. I ye a loŋ muŋ ne ye Jita la political tiɲaa wo dulaa to? Jita la campaign utterances. Jita was, at the end of the day, a maŋ naa any agenda soto a be meŋ fo la a la platform o to. Because the anger meŋ be a kono, it was directly, personally. A be Barrow attack kaŋ ne personally. A la campaign was completely personal attack. Wo ye Jita damage le. In a sense ko, moolu faŋo be, wo le ye a tinna a la political inda, but then wonte noo. Hani ɲiŋ Ceesay, a be a damage la. Including Barrow muta koteŋ, a taata ka campaign Ceesay ka a buloo muta kafoolu kono ka a ke teŋ. So Jita was verbally attacking Adama Barrow, but Adama Barrow doesn't respond. You understand? Niŋ a tara Jita ye a daa bee bondi la kuwo to nuŋ, a campaigned on his behalf. Nte le fanaŋ ye wo fo i ye. Hani ɲiŋ Ceesay, a be Ceesay daŋ na le. Ate le be tara Yankuba nooma. So, yeah? I believe that. I beg to differ. I beg to differ. I beg to differ. Ɲiŋ muumewo bee be ɲaameŋ to, let me tell you, kuwo meŋ ye Jita damage politically. Presidential election, Jita ye campaign-olu mennu ke. Jita ye kumakaŋolu mennu fo. Barrow Media Empowerment ka wolu le bondi, i ye Jita damage wolu la. Because in the first place, you a West Coast la electorate. Moolu bee ye a loŋ ko you have all types of tribes. At one time, before the presidential election, Jita was once on a social media, a be BB Darboe niŋ Sir Dawda ɲolu niŋ Lawyer Darboe ɲolu la kumoo fo kaŋ ko wolu maŋ Mandinka musoo ɲiniŋ. Moolu ye wolu moyi le, ka wolu tayiŋ kaŋ play. Wolu ye Jita damage le completely. Wo naata bo a la in one of his audios, meŋ ye a loŋ ko hani saayiŋ a be n na page o to so, Facebook. Jita loota ka a fo moolu ye ko, Lawyer Darboe le fisayaata Yaya Jammeh ti, Lawyer Darboe baamaa le fisayaata Yaya Jammeh baamaa ti. Niŋ meŋ ye n soosoo a be n bulu le hani saayiŋ de. So ali karitiwo fayi Lawyer Darboe ye. After that, a naata naa muru wo moo kiliŋ le kaŋ, ka a fo i ye ko, niŋ ali ye karitiwo fayi APRC ye, a ka munta ko ali be chance dii kaŋ UDP le la. Niŋ UDP duŋ gaɲeeta, alitelu doolu bi jee passport te ali bulu. Niŋ ɲiŋ murubaalu niŋ faŋolu naata ali attack ali la suwo kono, ali be ke la ɲaadii le, hani passport te ali bulu pour ali ye seyaa liyaa. Moo meŋ ye a loŋ ko ite capable ta ka loo social media ka wo kuma siifaalu fo, meŋ ye a loŋ ko a si tribal conflict dundi noo bankoo kaŋ ne. Brikama la area council sii koteŋolu mennu bi jee, niŋ wolu tuloo ye ite maarii la wo moyi, wolu ko itelu be karitiwo dii la ite le la. Ite bi taa sii la wo ofisoo meŋ kono. Mandinkoolu ɲanta naa la i teleyaa, Joolaalu ɲanta naa la i teleyaa, Suruwaalu niŋ Puloolu niŋ all other tribes. So ite la miiroo to faŋ dammaa maŋ Jita la political career tiɲaa baŋ? Nte si ɲiŋ fo i ye ko, niŋ meŋ ye, let me just conclude. Niŋ meŋ ye a muta ko Jita is a political heavyweight, you are mistaken. Biriŋ Jita ka ɲiŋ ke waatoo meŋ na ka loo political platform kaŋ ka Lawyer Darboe neŋ, ka bula Mandinkoolu la, ka bula Mandinkoolu la. Ali si ɲiŋ loŋ ko politically, Jita has committed a political suicide. Okay. Okay. He can be nothing in Gambian politics. Baraka baake, Mr. Tunkara. I really appreciate it, you know. I meeta guide la political kono la wonte bii. Mark, Mark, n ko. Wani fa, mbaɗa ŋa ɲiŋ dulaa to jaabi kata baake, wani fa ŋa sona, Sirif fanaa dunta naŋ ne, you know. M be na keebaa ɲiŋ jaabi la, a ka n console baake le political kono, you know. Sometimes niŋ ŋa kuwo doo fo, ate le mu n na adviser ti on the ground. Ala ko tooɲaa. Wo bee ye wo loŋ ne, you know. A meeta n advice la nak, Ala ko tooɲaa. Anduŋ n niŋ a ka kuma jamaa le kata. So, i ka Jita la wo statement o meŋ je, i la, m be daŋ na wo dulaa to, because i ye muŋ ne study UDP la media la area ɲiŋ na. N na diyaamoo, UDP was very defensive. You understand? Jammeh la ruling ye UDP almost A ye i la leadership ɲiŋ, and then the militants, a ye i traumatize le. And then the frame ɲiŋ i ka meŋ dii UDP la, ka a je ko they are nationalists. They are very protective. I lafita na bankoo le protect la. I ka muŋ ne ke jee? They had their own studies. I ye a je ko Gambia la political landscape be teŋ, okay. Ŋa sii jelu le soto ɲiŋ bankoo kaŋ? Combine this shield together against i ka UDP brand meŋ na. Muŋ ne be ke la advantage ti n ye? Anduŋ i ye a loŋ ne ko i ka Mandinkoolu brand ɲaameŋ, they have Mandinkas mennu ye a loŋ ko they are behind Adama Barrow la NPP. So in dividing those people by sending such a wrong word or such a wrong political ignorance statement, wo ka muŋ ne naati? The indigenous citizen of that country, wolu be a je la, doolu be jee faŋ, wolu be relax la le. Wolu te karte fayi la sometimes. Doolu be jee, wolu be kita ye karte fayi. Bari a jiibee baŋ, moolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ke wo banku diŋolu ti, but they still have that documents in the Gambia. And i ye a loŋ ne ko ŋa karte kesoo dii ɲiŋ na le. Wolu be defend la le. Wolu be a je la le ko, ntolu la stay wo bankoo kaŋ. We have to fight and defend that one. Ntolu ɲanta remain ɲiŋ bankoo kaŋ. The only thing that they can do, wo le ɲiŋ ti ka karte dii Adama Barrow. As long as i ye a dii Adama Barrow, they will remain in that country. So i ka UDP frame nuŋ ɲaadii le? I be a je la ko ɲinnu, niŋ ŋa n na karte dii ɲiŋ na, i be n bayi la le. And they still have the Gambian documents. Hani a tara i maŋ taa niŋ siloo la. And they still have the voters card. So i ye a je le ko, it's better to vote for Adama Barrow to remain in this country than to allow UDP government to come. So UDP la ɲiŋ rhetoric ɲiŋ ɲanta jee le faliŋ na silaŋ. We have a better way. I ye a loŋ UDP la next campaign ɲanta ke la muŋ ne ti? I ɲanta campaign la as Pan-Africanist. N be wo ke la special program all the time, you know. Mr. Tunkara, ɲiŋ ne mu nte la kumoo ti. So, Wandifa, Wandifa, you are welcome. And after Sheriff ye naa, you know. I ko UDP ɲanta campaign la as what? As Pan-Africanist. Thank you, thank you. You understand? Thank you, man. Thank you, man. Wo ɲanta ke la i la campaign strategy le. Look, n na party la strategy n ka wo le fo ali ye. They have to campaign. Huh? I ɲanta campaign la le ko, wo as Pan-Africanist. Billahi, wallahi, tallahi. Wandifa, n be domandiŋ fo la i duuma jaŋ ne. This is a top secret, you know. N be domandiŋ, n be call la duuma wo la. Mr. Tunkara, n be call la wo la fanaŋ duuma. I ye n advice on that topic. You understand? Okay. Wandifa, ite lafita diyaamu la baŋ, after ŋa Sheriff fanaŋ soto naŋ, you know? Maybe n koromaa lafita diyaamu la, yes. N koromaa, ɲaadii i ye a fo? Yeah, no, no, yeah. Comme, Maak, ɲiŋ meŋ collaborate jaŋ demeŋ to, ŋa understand a la point. A ka meŋ fo teŋ, it's very quite clear. A ka meŋ fo, it's true. Because i ye a loŋ i ka a fo ɲaadii, niŋ tuubuu le ye i baamaa faa, i ye maa loŋ fo i ɲaa. Yoo, niŋ i ye a tuubuu i ka bo. So, itolu be Ambassador, you can drop me now. After n be call la duuma, i ye a moyi, Mr. Tunkara, i ye a moyi. Okay. Ate ka meŋ fo, i ye a je Jide be wo fo la. Jide wo, i ye a loŋ, Maak ye meŋ fo teŋ, Maak ye a banda le faŋ, kabiriŋ Maak ye a fo faŋ, I don't need to say anything because Maak ye meŋ fo teŋ, okay, i ye a loŋ ne ko UDP is very sensitive when you touch their, when certain people be, i ye wo mee i la party kono, especially the party leader. So the only thing they can use was the Adama Barrow two role meŋ soto nuŋ. Comme ɲiŋ Mandinka dindiŋolu meŋ ye a loŋ ko i be nuŋ jee, a ka wolu le sukusuku nuŋ pour ka naa ka ɲiŋ diyaamu siifaalu fo. Because niŋ wolu ye a fo, moolu te a je la ko i be a fo la, Mandinka diŋo le faŋ ka ɲiŋ fo teŋ. You understand? So maybe he knows because a bota jee le to, a bota itolu le kono. So i ye wo le use nuŋ. But saayiŋ Gambiyaŋolu faŋolu le ɲaa ye wo je ko wo political, wo strategy, wo te work noo la. Wo te work noo la Gambia saayiŋ, because imagine ɲiŋ député karte fo ye a yitandi la le, council election ye a yitandi la le. I la wo diyaamu siifaalu, i maŋ a je, n ko i maŋ a je Talib ye strategy meŋ use. I ye wo campaign o ke le, but Talib juubee, Talib ye a ignore completely. A maŋ lafi ka, i ye meŋ bee oto Talib ye, meŋ bee fo Talib ma, a maŋ ke Gambia diŋo ti, Lebanese le mu a ti, kirib kira teŋ de. Exactly. Exactly. Anywhere put it. I think Maak, it's about time. Saayiŋ ntolu fanaŋ ŋa wo tu, i la wo tu understand. Niŋ i naata, i ye wo diyaamu. Yangs, request kii naŋ waay, request kii naŋ, Yangs. Ate question. You understand? So, Maak ye diyaamoo ɲiŋ jaabi le, no, Wandifa, you know? Okay, okay, i ye a loŋ, nte lafita meŋ add la jee, Maak. Let's be frank. Bakary Badjie, i ye a je le a ye Talib, a sutiyaata Talib le ɲaa. Nte faŋo wo le ye a tinna moo doolu bi jee, ɲiŋ politikoo a complicated, so niŋ i ye i miira i ka a fo le m batu ŋa n deere. Yeah. Naafikolu meŋ faŋolu ka a fo ko haa, ali Talib kera, ali Talib select, ali ye a ke party leader, minnu ye a loŋ ko feŋ, they are not even part of our party. I be literally they try to bully UDP. Baba Yangs, Baba Yangs, bo jee completely, bo n na page o kaŋ completely, i ye muru naŋ koteke, i ye request kii naŋ after ŋa i taa. I be bo la jee le completely, i ye naa muru naŋ koteke. Yeah, understand. Wo video ɲiŋ to. I be naafikiyaa niŋ double standard meŋ bee fo kaŋ. Niŋ margin lem, victory margin, Yankuba taa is bigger. But they don't talk about that. You know why? Because they have tribalist agenda. But and at the same time, they want to bully UDP. Yeah. So coming to Jide la issue, it is a delicate issue. Ka taa ka a la wo kuma kotoolu bondi naŋ jana ka wolu sama naŋ, it will not help at all. You understand? No. Ko, niŋ n be tooɲaa fo la, ŋa tooɲaa fo. Moo te UDP kono baŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye Mandinkoolu neŋ baŋ? We all agree. Let's move on. We forget about the past. So if you forgive that, we have to move on. If you have a nation to build, you cannot be stuck in the past. Yeah. Thank you. Forgive. Moolu bi jee meŋ ko they snitch on Lawyer Darboe. I si a faa noo le nuŋ. And he forgive them. He moved on. A ka a la family take care. Jide, biriŋ a naata la debut. Jide, ɲiŋ ne mu a la first. Kunuŋ a la interview, he was talking about, I don't know, 30 something million Adama Barrow ye meŋ spend in KMC, they still lost. Yeah. Bari ŋa wo fo jee. Yeah. Which was around 50. Whatever. Huh? Whatever. N be i la kuma kuntu, n ko i ye Darboe je, Darboe la family member doolu le, Siaka Jatta. Fo m maŋ a loŋ Siaka Jatta la, fo le Darboe dimi ka tambi even Amadou Jide, ka tambi anybody. Exactly. Ka tambi anybody. You know, yeah. Siaka Jatta ye meŋ ke Darboe la, a ye betray meŋ ke a la. Wo le Darboe dimi than more than anybody. Because a baadiŋo le faŋo. Baba Yang sa kinaŋ ko rek ba. A juubee duŋ, a juubee, i ka Darboe je le a ye wo le kuma fo. I ka Darboe je le a ye wo le kuma fo. Because a loŋ ne ko maybe ɲiŋ ŋa a bula jee le. Darboe is not that kind of person. And sometimes ntolu meŋ ka a support, ntolu le fanaŋ ɲanta. And ɲiŋ kuwo faŋo complicated ya. Wo le, Jide faŋo maŋ a fo n ka naa UDP le. I think that that's something that we have to make clear. Right. It's just like komeŋ moolu ye a je le doroŋ ko now that he is like more like an open-minded person. Ambassador. We are like, no, no, no. But a maŋ declare. Yes, Baba Yang. He has not declared ko, he has not declared ko a ka naa join UDP. After m fanaŋ ŋa naa diyaamu. Yeah. A ko he is just observing as of now. Nte Jide, I'm on the record. I'm the first person who made a video against Jide. A la records olu, niŋ a naata wo la, nte, I have plenty. I can reference them for you. Bari ma yere bonni la waay. Ntelu buka taa doo, ntelu maŋ kunuɲaa soto, you know. Sorry, Wanifa, m be interrupt kaŋ, you know. M be n na brother welcome kaŋ, you know. Sorry, Wanifa, continue, continue. Kidi. A ye kumoo fo le meŋ ye a loŋ ko it was very insensitive. A ko, Manjakoolu mennu ye a loŋ ko i be wo dulaalu to, aniŋ other tribes olu, a ko Mandinkoolu le ye i jiyaa jee, i ye i sindi jee. Those were all insensitive remarks. Nte ŋa a confront wo la le up front, direct on social media. Biriŋ a bota, a ye Darboe maa, biriŋ a ye Darboe maa, nte I made a video specifically. So, right. Nte maŋ dee de, biriŋ a ye a ke, nte ŋa video daa, Jide called me on that video. A ko nte fanaŋ ŋa ate la parents olu loŋ, n ko a ye mee la parents olu neŋ. So we had a conversation about it, then we move on. You understand? So m be jee, you know, after wo koolaa aniŋ Mark Janneh ka diyaamu baake. Wo tumoo le wo screenshot olu bee naata findi, because a ko aniŋ Mark le ka gina chat noo. So we all had our past with him. A ye a ke moo bee la. Yeah. You understand? So, but, okay, n na main point o meŋ wo lem, Bakary Badjie la debut, biriŋ a naata into politics, he got 5,000 votes. Yeah. As an independent, a bota naŋ America le, he got his scholarship, sponsorship from anywhere, ate dammaa ne ye a loŋ. Jide naata le, a naata last minute before election, i ye a betray. You understand? He went into the campaign with no money. He still pulled nearly 7,000 votes. You want to tell me that's nothing? Ali n kana wo ke n faŋ na. I am not saying that this guy is coming, but what I'm saying is, ali n kana rhetoric wulundi meŋ ye a loŋ ko a be Jide, a be a la, aniŋ moo dantaŋo meŋ si naa noo. Exactly. A si fatamfaasi. Aduŋ nte faŋo, in fact, let me just make this clear. Never think that nte faŋo lafita Jide naa UDP. I don't want him to come simply because n lafita le a kana je faŋ. Ntolu maŋ ɲaŋ na wo faŋ entertain la. Wo maŋ ɲaŋ na entertain la faŋ. N lafita le a ye tu jee. Ambassador. Because wo le be ke kaŋ saayiŋ saayiŋ de. Let him, Ambassador. A ye continue ka tiɲaa. A be tiɲaa kaŋ ɲaameŋ. But come as long as I love my UDP brothers, you know. We are real Democrats, you know. Ambassador. But ali Jide je la. Go ahead. Yeah, Jide, Jide. Wanifa, no brother, you know. Jide, UDP ɲanta ɲina la a la kuwo la le. Because UDP mu poison le ti. Jide mu poison le ti. Right. You understand? Right. Because niŋ i ye a miira, a ye a start Yaya Jammeh la. Yaya Jammeh le ye a tinna Jide be daameŋ to bii, a keta wo ti. Wanifa, a ko, let's just forget about the past now. Yeah. Because moo jamaa le ye i la vote soto. No, I understand. But you have to Na bro, Nisima, ngo, Nisima. Ngo, Mark. Jide kuwo ɲiŋ, Jide la kuwo ɲiŋ. Nte maŋ a loŋ meŋ na moolu ka a kuwo coco, coco, coco baake. I don't know. Yala, i ko ɲiŋ fana. A jiibee kunuŋ a ka kumoolu meŋ fo. Niŋ a lafita, i ka wo meŋ ke, ala wo take note. Sorry, Siri. Okay, very good. Whatever, lafita jee le jaabi. Mark, let me say this very clear. Jide should have shut his mouth. A maŋ ɲaŋ na ka diyaamu about our party bearer feŋ ko ala haaju wo haaju ti jee. He should not have spoken about it at all. But this is a lesson for United Democracy Party. Ala kuwo kana a tinna ŋa divide. This is the important thing that we need to understand. That's it. Thank you. Thank you. Thank you. Yala, wonde fa ye jindila le fo jaŋ, Baba Yangs. Baba Yangs, i ka wo statement meŋ je, a maŋ ɲaŋ na United Democracy Party militantolu dimi la. Because niŋ a ye i dimi, a ka munta ko Ahmad Jide be succeed la wo dulaa to le. Okay. Bari Ahmad Jide la wo statement o fanaŋ, wo mu clear signal to United Democracy Party la executive to be well prepared. Absolutely. Exactly. Now is the right time. As I brand as the incoming president, incoming government. Okay. Now is the right time to build a very solid foundation whereby, okay, niŋ United Democratic Party bi naa by 2026, they will be ready. Okay. A maŋ ke komeŋ kule be, they will just ready to get the president seat. Ɲiŋ mu clear signal le ti United Democratic Party. M maŋ a loŋ fo i ka a loŋ ne baŋ, I don't know. Exactly. Wo le nafa naata naa kafindi naa ɲiŋ dulaa to, ka ɲiŋ ko. Jide la welcome o UDP, ŋa ɲina wo la. Let's welcome him in a, no, ambassador. Right. Yala muno. Ale Mark, Mark. Ali forget about the past. Ale Mark. Baba Yang. Whatever niŋ Jide rapport soto jaŋ. Okay. They come from. Nte niŋ a la rapport was very huge. Find the block. Ŋa a muta ko de ŋa a safee. He doesn't want to communicate with me. Ŋa a la Gambia number ɲiŋ taa. He doesn't want to communicate with me. Because we are stuck le at that particular moment. Nte fintita daameŋ to. Nte faŋo, a maŋ ke ko wo keta le unintentionally. Ŋa a dii moolu la. Wala. Okay. You understand? So we are stuck le at that time because i la kulloo jamaa le be wo dulaa. Yes. Mark, we should be very careful. Mark. Wo le Ahmad Jide dimi nuŋ at that time. So, bari, nte maŋ, I have no ill will against the guy. I like him personally as a human being, and he's young. Nte a je ko, he has a future in that country. He's a guy. Mark, but a future tiɲaa la. No. It can rebuild. Yala, mistake must be allowed. Mark. Ahmad Jide a la mistake o ɲiŋ ne realize le. I ye a use le for far too long. And when I realize ko, moolu mennu ye a loŋ ko, they were even inactive in politics. Now, Adama Barrow ye wo le use, far better than him. I ye a use le, i ye a dump. Another inner circle mumee be, they use him and then dump. Exactly. Now, Imam a be meŋ indicate kaŋ jee ko, Adama Barrow most likely is not going to contest in 2026 election. Adama Barrow be moo le ɲiniŋ kaŋ, meŋ be ke la a la successor. I'm telling you. I'm telling you. I'm telling you. Adama Barrow be moo le ɲiniŋ kaŋ, meŋ ɲanta ke la Adama Barrow la successor ti. Meŋ ye a loŋ ko niŋ wo siita, ate Adama Barrow ate a kiitindi la. Adama Barrow ye tiɲaaroo meŋ ke within these 7 years is far more than what Yahya Jammeh did in 22 years. Adama Barrow be soroŋ na. Yeah. Exactly. No, tiɲaaroo keta le de, ambassador. Tiɲaaroo keta le. A gaɲeta. So, ko moo te a stop noo la puru ka Adama Barrow replace. So, puru ka a replace. I ye a je le. So, fo niŋ Adama Barrow, Jide ye wo replace nuŋ, fo Jide be Adama Barrow balandi la, a be a soroŋ na. A be a soroŋ na. And a be moo jamaa le soroŋ na jee. So, ɲiŋ mu another point le ti. So, Demba Sabally naata, because Adama Barrow la ɲiŋ, i ka Adama Barrow la ɲiŋ tribal feŋko meŋ je teŋ saa. Wo le ye a tinna ko UDP need to have a political strategy. We have to campaign as an African political party. Yeah? Ŋa i la doo moyi bii. Yeah. It's becoming even worse. Bii ŋa nandiri doo le fanaŋ moyi i la politikoo to, n nene buka meŋ moyi. Ŋa moo moyi a ye kiyankoolu niŋ, bari i ye a loŋ i ka kiyankoo moyi le, a ko ɲiŋ Badibunka ka fuurindiŋ, walla i ye Badibunkoo moyi, a ko ɲiŋ kiyaŋ ka fuuri. Bari ŋa moo moyi explicitly a ka a fo ko, a ka kiyankoolu niŋ Badibunkoolu laa ɲoo kaŋ a ka i bee neŋ. I ye a loŋ hate maŋ tambi wala? And wow. Unfortunately, a taata to that level le. Saliou Kemo Barrow, can you imagine? Ɲiŋ dookeeriŋo boy, a ye mental torture meŋ be endure in this NPP. Boy, i ka a kumandi as important. Oh, no. Boy, yes. Whatever. That idiot is calling him an important man. Oh, this is. Even you listen to him, i ye a loŋ ko he's hot. No, a dunta a la. I dammaa le, na brother. Wo kana moo dimi, i dammaa le ɲoo ti faaje. Wo dammaa le mu. No, no, no. Wo le ka faliŋ. I dammaa fula ɲoo la. Wo maŋ ɲaŋ na ntolu samba la dulaa to. No, they are Gambian. Ali ŋe welcome. I ka mennu maa. No, hani i dammaa fula ɲoo la meŋ na. Wo maŋ ɲaŋ na ntolu suula la. No, ali i la ɲoo maa de. Wo mu ntolu advantage le ti. Mark. I ye a understand, wo ye a tandi le ko they are dividing. I ka meŋ be, i ka UDP brand ɲiŋ meŋ na, saa wo le be happen ke ite la kaŋ. Let's go there and welcome them. Thank you. I maŋ a je bi ŋa audio doo lamoyi, Ambassador. NPP nkoo le mu. Yo, wo la audio ye sense over make le. Ŋa audio doo lamoyi le. A ko NPP, a ko NPP takita Dabo le la. Mark. Ŋa wo moyi le, meŋ wo kumoo fo, wo jaabi meŋ na, i ka nendiri siifaa fo dulaa. Mark, lamoyi, Mark. I ye a loŋ muŋ na moolu te la audio bee lamoyi, ah? Because i la keloo ɲiŋ a serious ta le so much la, i la audio la 3 hours, 4 hours. So niŋ i ka understand na pour que wo nooma, moo bee buka a nooma noo, it's just too much. Kele siifaa be kafoo ɲiŋ kono, it's incredible. A be tee la, ɲakoo ɲiŋ a muruta le. Mark, n ko. Mark, i ye a loŋ be Amadu Jide kumoo le fo kaŋ. Yeah. Ok. Amadu Jide la naa patiyo to, a maŋ jawuyaa. But Amadu Jide, nte ŋa a read ɲaameŋ, Amadu Jide is very decisive. Divisive ta baake le. It's very divisive, huh? Yeah, Amadu Jide moo le miŋ ye a loŋ ko, because Amadu Jide be lamoyiroo la. Wala na a ka a fo ntolu ye ko, moo ka, because niŋ ŋa Lawyer Darboe choose as our, ali lamoyi de, niŋ ŋa Lawyer Darboe choose again as our flag bearer, Amadu Jide will not support UDP. Ani, i ye a loŋ, well, I don't want to hear this one. Huh? I know. I lamoyi doroŋ, so doroŋ, so ŋa diyaamu. Okay. Nte ŋa la diyaamoo lamoyi ɲaameŋ. Amadu Jide is looking for that. Niŋ i ye moo doo naati, hani a maŋ ke Talib ti, niŋ i ye moo doo naati, he will support. But as Darboe, he's not going to support the party. This is why he's telling us, people that ate maŋ taa join na dulaa to miŋ ye a loŋ ko a maŋ voice soto jee. Niŋ ŋa join UDP saayiŋ, lamoyi, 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 nte ŋa miŋ jaara saayiŋ, niŋ ŋa join party to saayiŋ, fo i ye palaasoo dii a la, flag bearer. Hani de. A maŋ taa wo nooma la. A maŋ taa flag bearer tiyo nooma la de. A te flag bearer kuwo ke la. But anybody, haa, lamoyi doroŋ. Anybody stand against that? Decision making place. Haa, lamoyi, anybody stand against that, Amadu Jide be nuŋ wolu bitaa la. Because he don't want this man to lead. Sarif. Sarif, you have to believe that ko. Loo m batu, m batu. Interject. No, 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 no. N soka na diyaamoo baŋ. N soka na diyaamoo baŋ. Nte kunuŋ ŋa a la diyaamoo lamoyi le. Anduŋ ŋa wo le read a to. This why, because imagine, a got up to a certain point, a ka kuwo niŋ Talib takindi. I lamoyi doroŋ. A got up to a certain point, a ka kuwo niŋ Talib kuŋo takindi. Because a ka miŋ fo Talib. I ka muŋ ne play la video kono jana, wande? Ah? I ka muŋ ne play la laptop kono? No, Farms la line, n ka a fo ŋa Farms so a ye diyaamu, you know, because a be WhatsApp le. Okay, no. Farms be jee le, yeah, Farms, come on, come on. Well, ŋa be laptop le wande fa. It's not fair, man. Mark, Mark, ali soŋ ŋa pare, ali soŋ ŋa pare, ali soŋ ŋa dulaa dii. Sarif, Sarif, m bari ŋa i la ke be bata WhatsApp kono le, billahi. Lamoyi doroŋ, lamoyi, lamoyi. M bee lafita Amadu Jide naa. But Amadu Jide maa mina. Amadu Jide sa patiyo to, but Amadu Jide pareeta miŋ na, niŋ a naata patiyo to, position o dii a la immediately. Anduŋ, a kara ko, i ye a loŋ moo le be nuŋ na line to, m buka feŋ ke noo, m batu wa. This whole notion of Mark, Amadu Jide, Amadu Jide te naa noo UDP bii la. It's well established, even the grassroots level. Kumoo ka moyi le, a buka domo. Yes, no, soto moolu ka taa noo ɲaadii, i ka escalate ɲaadii le to the executive base. Bari ɲiŋ maŋ pare wo la de. Fal ma la diyaamoo lamoyi baŋ. A ka be join na kafu wo kafu kono. A be tara decision body making ne. But look at that means he's not an ordinary person. As a member. UDP la militant le kaŋo jaata. No, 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 no. Okay, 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 boy. Mark, ali soŋ ŋa diyaamu doroŋ, ali soŋ ŋa diyaamu, ko nte ŋa a je ɲaameŋ ko le fo i ye. Lamoyi doroŋ, after ka Amadu Jide boori, because ali be a support kaŋ ne. Ali te a la fault je la saayiŋ de. Because a ka meŋ yitandi ko, a ka naa je faŋ, a ka naa entertain faŋ. A ka naa doroŋ. After second stage, a ka a fo ye, welcome. The same age. A ko Talib is my age. Ahmed Giita is a poison. Because he want to bring this, a ka meŋ yitandi wo le, this young generation to, they should take over the party. Bari nte fanaŋ ka n faŋ contest le with Darboe. Nte ko nte mu secretary general ti NSGWP party. UDP. Doesn't mean Bari a ka a fo muso meŋ a maŋ futuu to foloo. Because ate lafita miŋ na, niŋ a ye position baa dii a la, ye a loŋ. No, that cannot block that. A maŋ je ka, ye a loŋ, Attorney, Sheriff lem, right? Yes. Sheriff, yeah. Kuu kiliŋ ne, n ko, nte ŋa moo against la la join because muŋ ne keta, siiɲaa fula ŋa moo, mennu ye a loŋ ko they are prominent figures. You know why? Billahi. Because I hate it. Bro, nte la ɲiŋ fo i ye. Niŋ i ye moo doo taa as flag bearer. Badu rek, moo niŋ a be party to bii. UDP, niŋ i ye moo ko, Giita, comme why are they so naa naata rek i be a ke la flag bearer ti. Sorry, what if category. Nte be pare le meŋ na. A lafita la UDP de, a lafita le ŋa taa ŋa sika. No, nte be miŋ na. Why are they so particular about UDP flag bearer? Why are they so particular about that? Wolu maŋ politikoo loŋ, mennu ka wolu fo, n ka wolu fo, wolu maŋ politikoo loŋ. Wolu maŋ politikoo loŋ. Wolu maŋ ke ntolu la diyaamoo ti. UDP la flag bearer, because executive level taamoo ti. Moo te bo la outside naa fo United Democratic Party. Ahmad Giita ka tara social media le, a ka tara social media le, a ka wolu le je. Because niŋ i ye moo wo moo je a ka a saayiŋ Talib for 2026, a maŋ ke UDP member ti. No, ye a loŋ muŋ ne mu. Ntolu buka wo statement. Entertain. Ntolu buka wo entertain. I hate that statement. They are trying to divide the party. Because ye a loŋ ne ko, because ɲiŋ miiroo be i bulu le ko niŋ UDP maŋ Talib choose, Talib is going away. This is the concept they are having. I lafita UDP buli la to do things their way. Exactly. You understand? So na, Talib fanaŋ niŋ a keta moo ti miŋ hakiloo maŋ wara, a buka feŋ ke. But the boy is a very smart guy. Talib te danku la. Ye a loŋ m be a ke la ɲaameŋ. Ye a loŋ m be a ke la ɲaameŋ. M be ɲoo soto la, niŋ meŋ maŋ tara diyaamoo la, wo ye a la mic ɲiŋ maa, pause, yeah? No, no. Bari nte daa nte maŋ diyaamu, nte maŋ diyaamu foloo la. Baa le sola diyaamu foloo. Because Ahmad Giita ko niŋ a diyaamu maŋ daa, a ka ntolu kandi baake le. Because ntolu maŋ taa comprendre. You can join, but not easily like that. Because a la past record maŋ beteyaa. A la past record is very bad. Moolu be wo fo la a ye le, fo i ye a yitandi Mike was wrong. But a la ka wo comme wo ɲaama, wo ɲaama, wo ɲaama. No. Flag bearer kumoo fo rek. Ŋa n na tele faa. Yeah, bye. Wala ite mu hardcore. No, no, ite mu real hardcore de. Bari i ɲanta i lamoyi la le. Ye a loŋ muŋ ne be jee. Because problem mu ɲiŋ ne ti. Platform, niŋ i be ɲiŋ siifaalu use kaŋ, i ka i jusoo faa. Bari Ahmad Giita diyaamuta about UDP la leadership, a la flag bearer and so on. A ka miŋ fo, niŋ i ye Darboe choose doroŋ, a ko niŋ i ye Darboe choose doroŋ. You can join, you can join. Yes, you can join. N se kiliŋ, ye a loŋ Sheriff is very defensive here. Sheriff, i be defensive ke la jaŋ, m be joloŋ na le, you know. UDP ɲanta noo. Sheriff ɲininkaa mine la. Sheriff, join na, you know, signal de. Sheriff. No, no, direct criticism to you, but saayiŋ example, yeah, okay, ite se jii noo la, after ŋa doo naati, no problem. M be tala la. Ye a loŋ Ahmad Giita miŋ ye a batandi West Coast, miŋ ye a batandi. Ahmad Giita have no choice. Huh? Naam. Comme ite balanta ɲiŋ na teŋ ɲaameŋ. And I understand, a maŋ ke dammaa ti, there are lots of people who agree with you ko Giita should not be welcome. You understand? So, but what I want to ask you, no, because ye a loŋ ka criticism, no, but a ka a fo muta ko i be party la deme. No, decision body. Salif se muru naŋ kotenke, i ye a moyi. Muŋ ne keta jolonda? Hani no, n ka se muru naŋ, ŋa moo doo le fanaŋ se naŋ, you know. Salif se muru naŋ, ite mu feŋ ti, i be kunta le. No, moolu le lafita join na, wo ŋa wolu fanaŋ la views. But Salif kana taa de, muru naŋ. Ye a loŋ nte lafita meŋ ɲininkaa la jaŋ. It's okay, you know, we are all having this conversation, bee ka criticism ke noo. But now, I just want to hear what will be the solution to this? Because ɲiŋ welcoming kuwo naata always there is a, you know, misunderstanding ka soto jee baake le. Maa fo i ye a understand? Yeah. Doolu ka irritate, doolu ka a miira ko meŋ ko kaari, you know, maybe a maŋ kaari like le, doolu ka a miira haasidiyaa le mu. So, but a ka a tara ko, supporters lafita kuu doo la, executive lafita doo la, or party leader lafita kuu doo la. Wanifa. The solution to this one, UDP la rhetoric, i ɲanta wo le faliŋ na. I la defensive, UDP is the, especially the militant, they were very defensive. UDP, they were very protective. So, m be wo part ɲiŋ ɲanta reform la wo dulaa to la. N ka moolu, ŋa a loŋ ne ko we try to protect the party. Don't you think ko niŋ moo naata join the party yo to, just recent? You understand? Ŋa open door policy, ŋa moo bee welcome. Bari n kana moo muta doroŋ, ŋa a samba doroŋ, tap, ŋa a samba santo. Hani ka a samba santo, wo kuma nteŋ. But let's welcome them. UDP, a loŋ n ka a fo le ko UDP la leadership janniŋ i ka futa jee, i ka siloo le bi jee, Wanifa. Jarankoolu ye de, ŋa diyaamu foloo baŋ. Acha, Jarankoolu, ali na sister, acha, welcome, why? Welcome na, you know. Assalamu alaikum, ali be kayira to. Ɲiŋ mu ɲoŋ A bula jee, i bula jee. Niŋ wo nte be joloŋ na jaŋ ne, you know. Ali la ɲiŋ Amat Jite diyaamoo meŋ na UDP. Ali ŋa hakiloo tu baa, baa, baa ke ɲiŋ Amat Jite diyaamoo la. Niŋ wo nte a be problemoo naati la patiyo kono. Noise be diyaa. Noise be diyaa. Wate ka a la maafaŋo le baŋ. Fo ndu Jawara la maafaŋo le baŋ. Jawara, Jawara. Okay, la mic ko ɲiŋ mutariŋ wa. Ŋa la sister so, you know. Okay. So, i be a je la ko Amat Jite kunuŋ a be diyaamu kaŋ ɲaameŋ. Wo moo ye meŋ fo, a ye tooɲaa le fo. Niŋ i maŋ Dabo ke party leader ti, wo na UDP le. Ok. A la diyaamoo kunuŋ niŋ i taata niŋ i ye a lamoyi baake. I maŋ a ka a fo ko ŋa meŋ fo duuma, nte haaɲi la wo fo la santo. Amat Jite ye wo le mean. Duŋ moo, Amat Jite fanaŋ, a la naa patiyo to, moo maŋ balaŋ a la, because moo wo moo niŋ a naata, a niŋ feŋ ne bi naa. Right. Which is fine. Yeah. Bari Amat Jite ko ate naa la patiyo to, niŋ ate bi naa la party wo party to, a be ke la decision maker le ti. Saayiŋ atolu duŋ ye a miira fo UDP be Amat Jite naati la le ka a dundi decision maker kono, o ka palaasi baa cika ka a dii Amat Jite la just straight away. No, nte fanaŋ I disagree with that. Maŋ soŋ. Wo le te ke noo la fanaŋ. Awo, that is very clear to Amat Jite ko wo te ke noo, because UDP, party ɲiŋ, a ye policy le soto. Rules and regulations le be jee. You have to pass through certain stage to come ka taa ka futa at the executive level. Meŋ ye a loŋ ko n te a maintain noo la. Right. So, wo mu political tone le ti. Niŋ moo wo moo naata i ye a sele, n te a maintain noo la. I ye a loŋ, niŋ ali ka a muta comme soobeyaa kumoolu ti teŋ, a be moo jamaa le affect la mentally. Wo mu political tone le ti. Nte faŋo mu secretary general le ti. Niŋ nte ko saayiŋ nte ka n kuwo niŋ Dabo la kuwo le. Jawara. So niŋ nte ko nte mu faŋo secretary general, bari nte fanaŋ ko n na party loo. So n ka n faŋ na kuwo niŋ Dabo kuwo tembendi. So wo kana ke moo le threat, you know. Wo mu political tone le ti ka a je ko Amat Jite fanaŋ ka a faŋ ne value ndi to that level. Wo ali kana sila wo dulaa. A ɲabula ye diyaamu foloo a ye pare. Ate so a la point. Yes, yes. Yes, yes. No, n ka rectify ɲiŋ dulaa to domandiŋ. Wala n ka ɲoo so hakiloo la ɲiŋ dulaa to domandiŋ. A kana sila wo la. Because a very sensitive topic wo le mu jaŋ, and people are listening. So, ka mu you know? Wo ite ka i miira ɲaameŋ, Amat Jite ye i miira wo ɲaa. Because Amat Jite kunuŋ niŋ i ye a la body language faŋo. Moo le n call na, wala na voice ɲiŋ jiita, you know? So i be a je Amat Jite, a la diyaamoo ye meŋ mean ko ye anybody naati, especially ɲiŋ moolu meŋ be siriŋ bantoo le, i be a fo la ko haa, ali Talib naati naŋ, Talib naa keta party flag bearer ti, party, Talib be win na, i bee niŋ i ye a jiibee i maŋ ke proper UDP ti, o just ɲiŋ moolu le doroŋ. Naafikoolu loŋ. Naafikoolu, i lafita problemoo naati la na UDP. Talib duŋ nene te loo la against Ousainou Darboe. The viewers, voice ɲiŋ loota le because moo le n direct call na. So ŋa wo le reject, wo le ye a tinna n na voice ɲiŋ loota. Bari a be muru la ne, you know? A kulta le, a kulta le. Haa, bari nte la jaŋ is very low. And viewers olu fanaŋ, most of the cases te a moyi. At least. I don't know for viewers olu, bari nte ka a moyi. Okay, yes. No, but acha, sister, continue, continue. Talib te soŋ na wo la. So wo dulaa to kana moo jaahali. Hani i si muŋ kuu le ke naŋ, i ye muŋ ne naati naŋ, ka a fo Talib bi taa la fayina, a be bo la UDP. Wo nene te soto la. Nte am 100% sure ko wo nene te soto la. Amat Jite la kuwo UDP, ali ŋa hakiloo tu a to baa, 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 baake. Doolu be a fo la Amat Jite naa, Amat Jite kana. Amat Jite si naa noo le, UDP mu maŋ ke, Gambianoolu la party le, moo 10 te. Hani Uncle Ousainou faŋo taa te party ti. Moo bee si naa noo le, bari a naa naata. A faŋ behave la niŋ moolu ye a domandiŋ, a te naa noo la ŋa a cika ŋa a ke secretary general ti, or ŋa a ke campaign manager ti. Nduŋ a ko a be tara la decision making. Secretary, nte ke secretary general, Amadu Jide ke secretary general ti mintoo, UDP. Aniŋ a ye seneyaa, a te ke noo la. So niŋ a be naa la, a ye naa. Sabo, please. Yaa MPP bii, maalu ke i lamoyi baŋ? MPP divide le already, a te noo la kiliŋ ti. Yeah. A te noo la kiliŋ ti. Yeah. So UDP fanaŋ, ali kana soŋ wo la. Ali kana soŋ Ama Jite kuwo ye problemoo naa. Bari niŋ i taata Bantaba lamoyi, Ama Jite ye kuma jamaa le fo jee de. Right. I ye a loŋ ko UDP nkoolu te soŋ na a la, niŋ a naata UDP. Niŋ a be naa la, a ye naa naŋ. Bari a fo ka siloo keta ɲaadii, jooni keta ɲaadii? A maŋ a fo ko a be naa UDP anyway. A ye kunuŋ diyaamoo meŋ bee fo, a ko a maŋ naa UDP. So Ama Jite ye a expect le UDP. M be mute la, m be mute. Yeah, ni jala, a maŋ naa ke problème baa. Madi ŋa ɲininkaa ɲiŋ na. Yes, Wanifa. I maŋ mute, i maŋ mute. Okay, okay, okay. So, wo le be jee. So, Ama Jite ko Dukare ŋa ali maanee ne. Ama Jite niŋ a be naa, a ye naa. Ka fo a ye naa, a ye naa fo moolu ye, ka moolu dictate n na patiyo kono ɲiŋ ne be ke la. Niŋ wo keta moo jamaa le be kamfaa la, i be patiyo bula la, wo maŋ ke patii la, wo maŋ ke n na ɲaato taa ti. Ɲiŋ 2026, ŋa a dati biriŋ saayiŋ, ŋa a campaign, ŋa kiŋ ɲoo la, ŋa ɲoo muta. Fo ka pare minitanoolu fanaŋ kamfaa ŋa a talaa. I ye UDP je. Niŋ moolu naata Facebook, i ko hada flag bearer teŋ doroŋ, moo bee wuli naŋ. Ali ali ɲaa ka sii la, wolu doolu mu hadaa ɲirilaalu le ti. Aniŋ moo kamfandiraa, aniŋ moolu meŋ ye a loŋ ko UDP naturally, aniŋ ali ye wolu te UDP like la. Nte, I had, ali la diyaamoo puru ka a moyi, you know, it's very difficult. Biriŋ call meŋ dunta naŋ, nte la volume bee le put down. But niŋ viewers olu ka a moyi, then I'm fine with it, you know. I think it's fine because from the reaction, it's fine. Okay, good. No, Mark, i la diyaamoo be seneyaariŋ ne. Sister, all right. All right. Ite fanaŋ la voice ka clear naŋ. But sister ɲiŋ, a je a la maafaŋo la daal. Wo be overloading ne, you know. I buka a moyi. Saayiŋ n ka a moyi le domandiŋ, a bi naa kaŋ ne domandiŋ domandiŋ. A bi naa kaŋ. Haa, puru wo le, Ama Jite ko daal wo le. Okay. Mari ŋa n na palanteeroo fanaŋ taa wo. Okay, brother, i fanaŋ, Acha, uncle, ali ŋa Jawara saba, Jawara fanaŋ ye naa naŋ baŋ, you know. Ɲiŋ ne laani UDP la, moo, they are very democrat. Thank you so much, my sister. Nasili, n faŋo la sister le ɲiŋ ti, you know. Yeah, baraka baake, you know. Baraka baake, why? Thank you so much for coming in. Nka ambassador, a ɲiŋ attending fo musoolu la secretary general, new party miŋ ka naa, n ye i kontoŋ baake, a ɲiŋ Wandifa, a ɲiŋ Papua diŋo bee miŋ be lamoyiroo la. Biriŋ A baraka. Biriŋ Gambia, fo Gambia banta la, a ɲiŋ biriŋ bankoo diŋ kendoolu, a ɲiŋ, you know, bankoo la mara la karoo la moolu fanaŋ, n ye moo bee kontoŋ. Esa, Esa, m be taa la yaa moyi, m be taa la ɲaato domandiŋ, Esa, yaa moyi. I ye a loŋ Gambia kuwo le mu, you know, niŋ a maŋ ke UDP kuwo dammaa. Niŋ i ye a je ko diyaamoo naata waati wo waati, Gambia diŋolu ka finti, moo bee ka finti ka naa le ka i la opinion laa tabuloo kaŋ ka diyaamu. Niŋ ne democracy diyaa. Because i ye UDP je le, wo le ye a saabu ɲiŋ UDP, ɲiŋ kuu naata, kafoo diŋolu bee, moo wo moo niŋ i la opinion ka naa le. Because party le miŋ ye a loŋ ko a ye fondement, a based in law le kaŋ, democracy, pure democracy law le be UDP. So wo le ye a saabu UDP militant i ka a je ɲiŋ kuwo kuruŋ niŋ naata, moo bee ka finti naŋ, i ye a je ɲaamiŋ, i ye naa i ye a diyaamu wo ɲaama. Amadu Jite la kuwo, ɲiŋ moolu naata, i ye a je diyaamoo be siyaariŋ de, but UDP fo ɲanta miŋ je la, wo leŋ ko UDP la every platform, moo wo moo niŋ ka diyaamu, Dawda ne, i be ka muŋ ne ko every citizen of Gambia, moo bee right soto puru ka join UDP. Yoo, n ye Amadu Jite je, Amadu Jite ye mistake ko miŋ ke, a be a haunt la le for the rest of a la life. Hello, Mike. Yeah. Nte personally puru Amadu Jite ye naa UDP, nte te a celebrate la. Hello, Mike. But ɲiŋ minnu ye a welcome fanaŋ. Yeah, ɲiŋ minnu ye a welcome, moo wo moo niŋ fanaŋ ye a welcome, i la right le mu as a UDPian, i ye a welcome, i ye a celebrate. But moolu ka miŋ bee paramparaŋ de, ka a miira ko Amadu Jite be naa UDP le, a ye palaasoo ɲini, a ye taa palaasoo soto jee. UDP tambita wo la. Very good. UDP, ɲiŋ ne mu n na point, this is what I like. No, this is my point. Moo ɲanta miŋ fo, Right now, Gambianolu le biggest problemoo soto more than Ahmad Jite ka a fo ka naa UDP. UDP ɲanta focus la miŋ kaŋ right now, kuwo miŋ be tabi kaŋ duuma, Gambia bankoo kaŋ saayiŋ saayiŋ, kuwo miŋ be tabi kaŋ jee. Ko n ka 2026 election o la. Est-ce que wo faŋo te sii la faŋ? Kuwo miŋ be tabi kaŋ bankoo kaŋ, moolu ɲanta focus la miŋ kaŋ, baabaa kaŋ saayiŋ saayiŋ. N ka, i ye a loŋ, Gambianolu faŋo maŋ a loŋ kuwo be taa kaŋ daamiŋ. Barrow be daamiŋ right now, Barrow is confused, number one. Bankoo be taa kaŋ ɲaamiŋ, i be coup d'état le plan kaŋ, miŋ ye a loŋ ko whether it's going to be a political coup d'état or ɲaa wo ɲaa randiŋ. Ɲaamoo ye a la, i la diyaamoo kono, aniŋ i la update kono, aniŋ moo dulaa, aniŋ moo jamaa jamaa la information olu. Gambia be taa kaŋ ɲaa, moolu maŋ miŋ understand, yeah? N ka Ahmad Jite fo le. The biggest problem, Barrow be miŋ ke kaŋ na. I ye a loŋ i ka ɲiŋ miŋ fo ka a fo NPP, ɲiŋ divide and rule naata jee saayiŋ saayiŋ, dani deputy party fenkoo niŋ. Wo bee mu domandiŋo le ti. Gambianolu maŋ a loŋ kuwo miŋ be, Adama Barrow be miŋ. Very good. Wo Sidi Malabali Njie. Ɲiŋ Gambianolu maŋ i hakkili, wo be naa Gambianolu mara la up to 2026. Wo, i tiɲaariŋo fo. Ŋa ɲiŋ fo moo ye. No, that, what be ke kaŋ Gambia right now, people don't know. Adama Barrow ye a loŋ ne right now, there is nobody, miŋ ye a loŋ ko, a si a back noo, miŋ ye a loŋ ko, i bee mu bankoo moo tiɲaariŋo le ti. Miŋ tambita Sidi Njie la. Aniŋ Adama Barrow will not bring anybody from other, miŋ ye a loŋ ko they were fighting Yaya Jammeh la regime o. Moo moo ye a loŋ ko Yaya Jammeh la regime fight kaŋ ne. A la dictatorship, aniŋ a la fight kaŋ ne. Adama Barrow will not bring that. It's not possible. Moo kana, a maŋ possible a ye wo naati. Adama Barrow mu moo le ti sama naŋ puru a take over. A be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko, a maarii fanaŋ, a loŋ ne ko ɲiŋ Adama Barrow la government bota jee doroŋ, ate, they are all going to prison. So, exactly. Muŋ ne be ke la? Meŋ be a protect la. Yes, political coup d'état be ke la jee, wo le mu. Adama Barrow be moo londi la le personally, i ye tara pareeriŋ. I ye a jiibee, i be 2026 election o, i be a manipulate noo ɲaamiŋ, i ye suuɲandiroo ɲiŋ kuwo le ke. Moolu ye tara diyaamu kaŋ, paraŋ paraŋ niŋ doo la, i ye wo sika, wo ye loo jee. Alieu Momar Njie, wo keebaaru miŋ ka tu tuuriŋ, wo ye naa announcement dii a ko kaari le kaɲeeta, moo maŋ kuu noo jee. Anduŋ secondly, kuu sabanjaŋo wo le be ke la muŋ ne ti. Na military faŋo. Adama Barrow, they are making plans. Miŋ ye a loŋ military kono, miŋ ye a loŋ ko i la buloolu, they are dirty. Miŋ ye a loŋ ko moolu ye a loŋ ne ko ɲiŋ TRRC kono, i ye toolu fo jee le, they are dirty. Adama Barrow ye i maintain in military. Gambianolu, ali kana surprise ko military faŋo ye coup d'état ke doroŋ, tap, i ko i ye Adama Barrow la government overtake le, i ye bankoo seize le. Maŋ taa dulaa to, i ko i ye a muta le, a tu dulaa kiliŋ. I la leader ɲiŋ, a be ke la moo le ti miŋ ye a loŋ ko is a crook, completely crook. Biriŋ Yaya Jammeh la jamaanoo la, a maarii fanaŋ tiɲaata la, ɲiŋ luwaa taata Gambia, wo ɲanta soroŋ na le. I bula Adama Barrow muta la, a protect. There's a big mafia system right now going in Gambia faŋo. Biggest mafia, miŋ be ke kaŋ Nigeria, wo mafia system wolu be naa kaŋ jee, wo la leadership niŋ, i la mafia group wolu dawa, i la gang, i be ka leadership niŋ faliŋ na puru ka ɲoo protect noo. Kani, Mr. Ceesay, muru naŋ, muru naŋ, muru naŋ, n be taa la le, muru naŋ, comme kuwo le meeta doroŋ, n be taa la le, you know. Okay, Jawara, no, n lafita a fo la, n lafita ɲiŋ ne welcome la nuŋ, bari after a drop la, bari ŋa a loŋ a be muru naŋ ne koteke, you know. I ka kuma fo jaŋ, this is very sensitive. And then this information o Gambianolu ɲanta i la to jee. Nte, Gambianolu ɲanta meŋ understand, especially UDP. This Ahmad Jite, jumaa le ɲanta naa la party to, jumaa le maŋ ɲaŋ naa la party to, jumaa le ɲanta ke la fara biya kuwo ti. I ye i la foundation o sinsaŋ, i ye tara pareeriŋ from now on. Adama Barrow te in 2020, from now against 2026. Niŋ Adama Barrow baŋ bankoo kaŋ, nte I will be very surprised. I will not talk about this thing. M buka fear inject Gambia diŋolu sondomoo kono. Bari ŋa a loŋ the plan that they are doing. Can you believe this? Wo journalist o meŋ ye a buutee Banjul, Rohey Malick Lowe la inauguration dulaa to. I maŋ a loŋ ko mu green boy le ti. Good. Mak, miŋ be jee, i ye a loŋ Gambia, sansa, UDP militant, moo bee ɲanta i je, Ahmad Jite la kadiyaam any platform, miŋ a si a fo noo. Ahmad Jite be kono ko wuli keebaa be la ɲiŋ taa daa kono. A si a fo noo le party wo party, ate taata daa wo daa la. Niŋ a maŋ ke flag bearer ti, wala a maŋ ke decision maker ti, a te duŋ na. But UDP party tambita la le. Wolu maŋ ɲaŋ na sii le ka i miiroo fo na fo. Exactly. Ka fo Ahmad Jite. Wala Jawara ŋa i like, you know. I love to have you always, you know. No, moolu maŋ kuu kiliŋ understand. So, Essa, m bari ŋa Essa fanaŋ welcome na, you know. Yeah. No, no, Mark. Essa welcome la. N be je ka fo Essa a ye ko n ka i welcome le. Bari ŋa Essa welcome le, Wanifa. Wanifa, Dabo na kuwo to, nte niŋ Essa le be jaŋ, you know. Ŋa na Essa la voice buka naa. Ali ka Essa moyi le baŋ? A be mute le, a be mute le. Mute le. N ka a fo Wanifa le ko, nte mu a la alifaa le ti, a ye di. Nte daa be, nte daa be. A fo nte le be baa le. Ok, n na bula la, a wo doroŋ, i niŋ maadiŋolu doolu bata so doroŋ, you know. Ok, n be ali la diyaamoo lamoyi kaŋ. I ye a loŋ komi, n na brother. One thing n be wo fo la, wo le mu ko, nte, I personally, Hama Giita la ko, n buka lafi ka diyaamu a la. Because hadamadiŋo meŋ ye a, i ye a loŋ, kana jamfa, kana jamfa, n be wo kata la duuma, niŋ i be jamfa baara le, n be wo tu la jee. I ko kunundiŋ mere mere, kunundiŋ mere mere laa. Kunundiŋ mere mere laa. I faŋo le ka i la kiloo, i faŋo le ka i la kiloo tee. Wo le keta a la. And then one thing, Hama Giita, komi nte maŋ lafi n na time waste la a kaŋ, because nte ka meŋ fo wo le mu Gambia diŋ wo Gambia diŋ, you have right to join United Democratic Party as far as our constitution is concerned, because UDP is registered based on the constitution of the Gambia. Ka a yitandi ko Gambia diŋ wo diŋ, i lafita party wo party la, i ye i faŋ associate. Nte personally, n maŋ semboo soto ka a fo moo ye i te duŋ na party la. I te duŋ na party. Ɲiŋ fele be, school boy fele be fee, a ko you look like the Haba NPP. Bi daawo school boy, daawo school boy la kuwo to. Okay, après ŋa interrupt la kuwo to. So the thing is, Hama Giita la one thing, nte ŋa wo le capture, meŋ ye a loŋ ko, wo, no, that is not the Hama Giita alone, a la diyaamoo. Wo le mu ko, coming 2026, niŋ ŋa Dabo taa as a flag bearer. I ye a loŋ wo faŋo maŋ ke, wo maŋ ke feŋ ti meŋ interest, because 2026, jumaa le ye a loŋ fo n be futa la wo ma, fo n te futa la, moo jolu le be jaŋ meŋ ye a loŋ fo i be futa la. But the one thing is that this kumakaŋo meŋ i ka a fo, this is not Hama Giita alone, a la word le mu ɲiŋ. N na brother. I ye a loŋ one thing, niŋ i diyaamuta moolu ka a fo, you are talking about the tribalism, but this have nothing to do with the tribalism. Wo le mu ko, these are kind of the bullying. I be moolu bully kaŋ ne. They are bullying UDP, not UDP alone. The Mandinkas ka moolu believe-indi ko. These are the kind of the hypocrites, psychological mental war against the Mandinkas in that country. Because i be meŋ i la problem wo ti, wo le mu ko, they want to put this in our brain that ko party wo party ye Mandinkoo taa wo i la candidate yaa la, that candidate will not win. That is the mentality they want to put in our brain. We have a strategy. And they want us to believe that. Ka a fo ko, party wo party ye Mandinka diŋo taa, a te win la. Because niŋ i ye i la kumakaŋo moyi, it's so disgusting. Ite ka a fo moolu ye ko, ali Talib taa. Wo narrative. Yeah. N be wo change la ɲaameŋ. UDP ɲanta campaign la as Pan-Africanist political party. Mark, but n se Pan-Africanist ko ɲaa, Mark, i si a ka daameŋ to fo teŋ. Ɲilu. Ɲiŋ bee be Gambianolu kuŋo kono le. Pan-Africanist state ti, m batu baŋ. Let's call a spade a spade. Wanifa. Wanifa, m batu, m batu, m batu, ŋa ɲiŋ dulaa to, ŋa pause ɲiŋ dulaa to. Wanifa. Ŋa a loŋ ne i ka naa daameŋ to fo de. Wanifa. Wo, i ye wo fandi Gambia diŋolu le kuŋolu kono. I ye wo fandi almost all these tribe kuŋolu le kono. So, meŋ mu problemo ti ɲiŋ dulaa to silaŋ. How can we change that narrative? Ɲiŋ ne ɲanta ke la UDP agenda ti. Wo be soto noo la ɲaadii le? I la statement o maŋ ɲaŋ na daŋ na within the only Gambians living in the Gambia. I be statement o dii la meŋ ye a loŋ ko, you will be even able to convince all these foreigners living in the Gambia with the Gambian identities. Convince them. I be assure noo la ɲaadii le? Ɲinnu ka narrative meŋ fo ali la kuwo to, fo wo le be reality ti baŋ? You have to convince them. So, m be lean ali la le, ka i convince naŋ ka naa. Politics is a strategy. Nte ko doolu be jee, i buka wo bee fo noo jaŋ. But, okay. Essa, m be ite kumandi la le, after ŋa diyaamu duŋ, the reason why I come up with these ideas, I will be able to tell you. So, yes, Wanifa, come. It's okay puru ŋa ke Pan-Africa. Wo be diyaa la nte faŋo ye baake le. I love it. You understand? But muŋ na problemo ti, we should not turn Pan-Africanist because ɲinnu ye n bully le. Maa fo, you understand? Ɲinnu ye a loŋ ko the change right now, UDP le si a ke noo, but they want to bully us, ka a fo n ye ko we want to impose so-so candidate on you. Exactly. That is their static. I ye a loŋ i ka muŋ ne naati. Why? Okay. Nte komi n lafita meŋ fo la, niŋ i ye a juubee, Talib tooɲaa. Talib, nte, we don't care who they choose as far as UDP is concerned. Nte wo le mu n na belief ti. But niŋ itelu ko Talib, okay, Talib is the best candidate. Ŋa a loŋ ko is a very talented young man, and then meŋ ye a loŋ ko he have a love for the country. But niŋ a ye a tara a naata winning le, i ko niŋ i ye a je, i ye a loŋ i ka meŋ fo doroŋ, niŋ i ye a je ko Talib winta because all the tribes come together, right? And Talib score 56,000. What about Yangs who score 76,000? All the tribes come together or only one tribe? Why they don't say that? Meŋ ye a loŋ ko, moo meŋ ye a loŋ ko, a ye a la, a niŋ meŋ loota, a ye buutee 24,000 different votes. They don't talk about that. Why are they bringing the only Talib issue there? So these are kind of bullying. Wo le mu ko kama, i ye a loŋ ɲiŋ, i be ɲiŋ meŋ ke kaŋ, niŋ i succeedta UDP la. And then any political party, niŋ a ye a tara ite Mandinka diŋo le taa wo i la party leader. The same bullying, i be wo le ke la ka a yitandi la ko, niŋ i lafita i la party ye taa Mandinka. And this fight should not be, today is not my concern. 2026 is not my concern. But what about our children who are coming in the future? What are the kind of things m be meŋ create kaŋ ntelu diŋolu ye mennu ɲanta naa la saama, ka wolu mentality dundi moolu kuŋo kono ko, niŋ ite party loo naata de maŋ moo taa meŋ mu mixture. Fo ntelu la politikoo kono, this should be even a concern who, tribe jumaa le kaari baake, tribe jumaa le kaari baake. The highest level of political ignorances. Yangs ye 76,000 votes soto. That's meaning they are telling people that it's only Mandinkas vote for Yangs. No. Why are they not talking about Yangs la meŋ ye a loŋ ko a ye 76,000 votes score? So these are the mentality and the tactic they are playing on the Gambian to manipulate us, to make us believe that ko ntolu de, niŋ a ye a tara ko n lafita ŋa succeed, we have to choose somebody who is not from the Mandinka tribe or who have no connection with the Mandinka to, ka a yitandi Gambia diŋolu la ko, yes, we are diverse. N ko, Haji Yamuseka mu, niŋ i lafita i la naafikiyaa loŋ na, sii jolu le mu mennu be UDP kono, ye vote soto le jee, niŋ i taata a juubee, Jeneba Jobe maŋ ke Mandinka ti, Yakumba Jaiteh maŋ ke Mandinka ti, Maliki Sowe maŋ ke Mandinka ti, n si kafu ɲoo ma, ye kafu ɲoo ma, Haji Yamu Ndaw Yabo, ɲinnu bee maŋ ke Mandinka ti. Haji Yamuseka, the second powerful woman in the political party. So ɲiŋ bee, they don't care about it. Their concern is who to be a candidate. And these are the bullying against all the Mandinka citizens in that country. They are trying to bully our right in that country. Ka a yitandi moolu la ko niŋ ite Mandinka diŋo ti, i loota party wo party la, or any position, sii doolu te i faasaa la. Fo wo le ɲanta ka ke bankoo la political base ti. I hate this, moolu ye a fo ali kaarita because of based on the tribal vote. Niŋ be Talib taa la, Talib be taa la based on his competency, but not because of the other tribe will vote for Talib. I don't give a damn. Niŋ a tara niŋ wo le UDP, i kana win, ŋa tu opposition fo jaŋ. But let us be fact and believe that muŋ ne mu n na feŋo ti. I appreciate that. Bari ŋa Essa fanaŋ inject wo dulaa to, you know. Mark, let me address this. I know some people will be listening. I be a fo la, this is a sensitive topic. Ali maŋ ɲaŋ na ka discuss. You know why? Nte, ŋa ignore, maŋ moo stop. You know why? Because ɲinnu taata le fo i ye ɲiŋ kuwo, i ye a report to international media, i ye feeroo ke la kuwo taata fo a futata jaŋ, aduŋ bee ŋa Gambianolu loŋ ne corrupt ɲaadii. If they want to put something on the internet, they do it. Ntolu bee dunta wo kuriyaa kono jaŋ ne. Alamaa Ala ye junuboolu kafari. Waatoo meŋ na Yaya Jammeh be jee, moolu ye feŋolu dundi, ka a fo ɲaadii le, Wikipedia le, aniŋ Google search, ya understand? Information about Gambia, meŋ ye a loŋ ko, it's somewhat misleading, but it's just coming from narrative meŋ ye a loŋ ko a be Yaya Jammeh against la. So niŋ i ye a Google, you will see something else, meŋ ye a loŋ ko is different from what Yaya Jammeh will want you to see. That also includes reaching out to the international media. Ɲinnu ye wo ke le. Last time, DW be a report kaŋ ne, and then BBC also spoke about it. Ka a fo ko meŋ ko, you know, the potential, biriŋ i ye feŋke la baana jindi, Talib la baana jindi. Ya understand? They reported that on the international media. Ka a fo ko, Adama Barrow ye wo la baana jindi, who is the potential candidate in 2016. Wolu maŋ wo loŋ, jumaa le ye wo fo wolu ye? Ya understand? So this is a narrative. We are not fighting against only those people, but including their entity behind them, including the media. So this is right. This is something that we, UDP, we will resist. A jarita kuu wo kuu la, a be jari la, but even Lawyer Darboe faŋo a buka soŋ ɲiŋ na. Before, kabiriŋ 96, niŋ i ye a ɲininkaa fo a be contest la, a ka a fo i ye ko niŋ i ye n select at the convention. So convention, extraordinary convention, wo ka ke le every 3 months before election. Waatoo le moo ka tombo. Hani Lawyer Darboe faŋo bii la, niŋ a fintita ko ate be contest la, it's improper, a maŋ ɲaŋ na ka a fo. Fo niŋ moolu taata contest, waatoo ɲiŋ siita 3 months before election, n taata ŋa. So, party diŋo faŋo maŋ ɲaŋ na ka a fo, Lawyer Darboe maŋ ɲaŋ na ka a fo, any other person meŋ ye a loŋ ko. Voice is very low, Ndoke. Huh? But Nte be a moyi kaŋ ne clearly. I maŋ i fonkantuloo lamoyi a la. I dammaa le buka a moyi. Okay, okay. Woto ali hakketu, you know. Yeah, so that's the point. So let them understand ko it's not something meŋ ye a loŋ ko, komeŋ ko, like, it's a minor issue. No, they want to push the narrative. And a te ke la. It has to be. Wo te ke la, we have to control that narrative. Wo le ye a tinna n ko, how to control that narrative now? Wo te UDP la media le bulu. Wo te personal views le bulu. Wo te ka Gambianolu sensitize ɲaadii de. Those on the ground, mennu ye a loŋ ko i ka taa Grand Bantaba. How can they control that narrative? Saayiŋ wo le kummaayaata UDP bulu daŋ. Jumaa le ɲanta join na party kono? Jumaa ɲanta influence la? Ali ŋa kaari welcome, moo te a bulu, fo na political powerhouse soto. Look, m be wo narrative ɲiŋ, i la propaganda toward UDP, wo be control noo la ɲaadii? Ɲiŋ ne kummaayaata jee. But UDP fanaŋ ɲanta meŋ ke la, i kana ɲina wo la de. Now is the right time to build a very solid, a concrete leadership. I ye a loŋ i ye i la executive olu bondi ɲoo kalama saa. I ɲanta wo set up la from now on. Wo ye tara i dammaalu teema jee. Ŋa a loŋ UDP is based in a secrecy. Every party be a secrecy. But UDP is, niŋ i ye a je a maŋ tiɲaa noo hani saa, they have a very rooted, solid foundation. Wo le ye a tinna a be taa kaŋ hani saa. No amount of money, power, or intimidation meŋ ye a tinna a be tiɲaa kaŋ. So now is the time you build saayiŋ. Esa, now is the time you build. Ka futa i la. So Jawara ye naa naŋ faŋ. Jawara fanaŋ la voice ŋa wo lamoyi, you know. No, i ye a loŋ, n na brother meŋ fo ka Esa dammaa soto, Esa ye kumoo baŋ. Gambia, niŋ i ye Gambia jiibee, tuma doo la a ka kuwo ke bala fala, a ka i niyo kuyaa. Dafa duŋ, i la miiroo be sondi moo bala. I maŋ damaata ti, i ɲaa be maliriŋ, i ka i nii je Ala la luwolu. Moolu kana bala kumoo fo i ye. Bari nte ka niŋ je le. Fa Jobe be i la comment box o, i la musoolu bee naata le. Ɲiŋ na, ŋa a jiibee ka miŋ fo ka fo ko. Faba Jobe, a be tooɲiroo la jaŋ, ŋa a je la ka a fo nte ko ŋa jiyo miŋ. A be tooɲiroo la dabula de. Esa, ali topic o miŋ fo, ali jee banda, because niŋ i taata, niŋ i ye a jiibee ka fo ko Talib ye vote miŋ soto, niŋ i ye Yanks la vote count, wo le siyaata Talib ye miŋ soto. But nte buka wo moolu la kumoolu ɲiŋ danku. Minnu ka a fo ko Talib is UDP, nte buka i danku. Nte i la comments wo faŋo, I don't talk about it. Nte buka i la comment reply. Nte buka i la, ɲiŋ miŋ ka a fo ko Talib is going to be our flag bearer, this and this. N buka i la comment reply because n ka a loŋ ne ko pure UDP n ko to. N ko, m maŋ i la kumoo kuntu de, m maŋ i la kumoo kuntu. A juubee jomaalu le ka a safee. And these are the people, they never want the UDP progress. Ite, i ye a loŋ, the funny thing is how you can know their hypocrisy. Ite maŋ lafi party meŋ na, ite faŋo ka a fo you don't want that party to lead you. And then you always want to see the downfall of that party. At the same time, you are advising that political party who to choose as their candidate for that role. You know, this is the highest level of hypocrisy. It's so funny. Billahi, it's too funny. Nte sonta ka jeloolu dundi n kunna. Ɲiŋ le mu moolu ti mennu ye a loŋ ko they never see UDP succeed. So, ɲiŋ bee mu strategy le ti how to divide us, and we should not let them, because, and then you see the thing is, so some of our UDP, mennu ye a loŋ ko itelu, they are so easily to convince, they are buying into, they are buying those, that their ideas, but they don't know ɲiŋ mu moolu le ti, seetaanoolu le mu i ti, seetaanoo buka i dahaa. I ye seetaanoo je, aniŋ a moo siifaalu ka i ɲaatiliŋ, seetaanoo a ka a ɲaatiliŋ dulaa le la, dulaa meŋ ye a loŋ ko. Komi i ye a loŋ, batu ŋa kuma kiliŋ fo i ye. Politicianoo ka a munta le Ibulisa. Ibulisa be ɲaameŋ. I ye a loŋ Ibulisa, niŋ a ye i tara jee noo la, niŋ a ye i tara jee noo la. A buka, Saayiŋ nte faŋo secretary general, n na brother. Yoo, yoo, seetaanoo, niŋ a ye i tara kuu meŋ, niŋ a ye i tara kuu kuruŋ na, a buka i kontoŋ, a ka a fo ɲiŋ ɲoŋ moo fuuta, a bula jee, a ka tambi ite le. A ka taa moolu le nooma, mennu ka taa Ala batu, mennu be Ala ɲaa silaŋ kuwo to, seetaani ka wolu le neenee, ka kuu baalu ke. So, politicianoo fanaŋ ka ɲiŋ ne ke, mennu be a la kuluŋ kono, a ka jutu wolu la le. A ka a je le ko, wolu te kuu kalama. Batu ŋa moolu neenee, mennu ye a loŋ ko wolu le be n ɲe banta la. So, ɲinnu mu moolu le ti, mennu ye a loŋ ko, i faŋolu ye a loŋ ko, saayiŋ ɲiŋ politician doolu meŋ ye i kutu i la, ɲiŋ Cappi Ceesay political party mennu ye a loŋ ko, i ye i la political party loo, i maŋ a loo feŋ kaŋ. Exactly. Because i ye tele meŋ ke duniyaa baa, biriŋ duniyaa baa wuluu, Fabakary Tombong Jatta, biriŋ duniyaa baa wuluu, nene moo ti. Ite ye party loo because of the system meŋ be bankoo kaŋ. Bari m bula, ali fata m bari na, Jawara, ali m bari m bula. Ali, Esa, m bari ŋa inject wo dulaa to, fata m bari na, Jawara. Ali fata m bari na, ŋa Umar Keba Sise soto naŋ, a fanaŋ ye welcome. No, brother, bari a keta faama Bakara, you welcome. A keta faama, Mike. Yeah. Mike, a be ɲaadii? A be jaŋ doroŋ. Ŋa i kontoŋ, i niŋ panelistolu meŋ be jee, ŋa ali bee kontoŋ, Esa niŋ brother, ŋa ali bee kontoŋ. Lion Jawara ɲiŋ. Yeah, ɲiŋ wo, a keta faamoo ti nak. A tambita wo la. A tambita wo la, you know. But alhamdulillah, m bee be kayiroo kono, ali fanaŋ be kayiroo kono, ali niŋ ali la family. Yeah, that's very good. Yeah, man. Ok, nte comme ça n ka ɲiŋ, moolu ye ɲiŋ miiraloolu minnu naati naŋ Facebook, ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko i ye mara la i la commentsolu ɲiŋ, nte lafita moo bee hakkiloo le tenkundi la, ali bee ali hakkiloo tenkundi. Because UDP loota ɲaamiŋ, niŋ miŋ ye a loŋ, you know, Gambia biriŋ kaatoŋ fo ko na UDP loota ɲaamiŋ, aniŋ Europe jaŋ UDP loota ɲaamiŋ, puru moo ye naa UDP tee. Fo niŋ a bota Ala bala de, bari a te easy la nak, you know. Absolutely. Ok, wo karoo la kay moo bee liimaaniyaa soto wo la. Nte lafita moo bee liimaaniyaa soto karoo la. Because tooɲaa tooɲaa Facebook a ye life soonandi duniyaa kono le nak. A ye baluu, internet ye baluwo soonandi moo bee le ye. Yeah. But the majority Gambia la, minnu ka Gambia la kuwo kiitiyo kuntu, minnu ka kartoo fayi. I naata a jiibee niŋ 10 nooma, a loŋ ko kononto bee maŋ tara Facebook. Yeah. So audio le ka futa wolu ma. Ko sete be ɲiŋ programme miŋ na fo niŋ moo ye a record, a ma i ye audio ɲiŋ lamoyi. But minnu ka decision make Gambia, minnu ka decision make Gambia, wolu be siiriŋ ne, wolu ka 2026 le, wolu ka 2026 le batu, niŋ Ala ye m bee siimaayaa, Ala ye m bee maabeŋ. Ŋa duwaa rek, Ala kana a fo n doodoo ko. Amiin, Allahu ya Rabbi. But UDP la ɲaatonkoolu, comme ça moo te naafikiyaa duŋ noo la wolu teema. Because no kafoo si janjaŋ noo, biriŋ Yaya Jammeh time a be janjaŋ na. Ok, niŋ a si janjaŋ noo 2016 niŋ bii teema, a si janjaŋ noo, bari duwaa le bi jee, aniŋ fanaŋ bankoo moolu fanaŋ be faasaa kaŋ. So, yeah. UDP la, nte ŋa UDP la ɲaatonkayaa saayiŋ teŋ, wo maŋ ke kuu ti miŋ ye a loŋ ko a importanta, miŋ ye a loŋ ko faŋ moo faŋ si a discuss. Moo kana i la energy faŋ waste wo la. Bari fo n si counter attack. Haa, miŋ bi jee rek, n si miŋ fahaamu noo rek, nte ye a miira ko moolu minnu ye a loŋ ko ŋa a loŋ ko i maŋ tara UDP, ntelu ŋa kata ŋa wolu la heart niŋ i la mind win, i mu naa noo ɲaamiŋ UDP bulu, i mu naa noo UDP kafoo kono ɲaamiŋ, bari, like, niŋ ɲiŋ moo doolu ɲoo saba, because i ŋani, ye a loŋ ŋaniyo buka nukuŋ noo. Yeah. Because ɲiŋ minnu be ɲiŋ miŋ ke kaŋ teŋ, i la ŋaniyoo loŋ fo i si a fintandi a bee kono le. Because niŋ kuu be moo kono fo a ye a fintandi, a meeta ɲaa ɲaa, niŋ a maŋ a fintandi kara doo la, a be a fintandi kara doo la. So i la ŋaniyoo ɲiŋ, maa be ɲiŋ faŋ, ɲiŋ mu nte le be nte le manta be m baa le faŋ, janniŋ 2026 be sii la. Miŋ be i ŋaniyoolu kono, aniŋ i la feeroolu kono, i be a fintandi kaŋ. Yeah, yeah, yeah. So, wo le ye a tinna i ɲanta prepare la from now against 2026. I be a fintandi kaŋ. But UDP la flag bearer kuwo ɲiŋ kay. UDP miŋ tomboŋ na, UDP nkoolu ye a loŋ ne. UDP nkoolu kuŋ faata le. Yeah. Aduŋ, taamanseeroo miŋ bi jee, moo be a loŋ na, haa, foundation, bari moo be a loŋ na ko ɲiŋ karte fo miŋ tambita na karoo le keta jee. Bari wo ɲoo te ke la Gambia kotenke. Wo ɲoo te ke la Gambia kotenke. Gambia te soŋ na wo la. Because miŋ be ke kaŋ banku doolu to, Ala maŋ tanka la, niŋ a ko a be ke la Gambia, miŋ be ke kaŋ banku doolu to, wo le be ke la Gambia fanaŋ. Because moolu bee mu hadamadiŋ kiliŋolu ti, maŋ fisenti Ala yaa fanaŋ, maŋ fisenti Ala yaa. Miŋ be Senegal, niŋ wo ko a be ke la Gambia fanaŋ, nte faŋo be ke to. So, but there is a likelihood ko, si keme wo keme, siidulaa 90 o siidulaa 77 kay, UDP ɲiŋ, mbata ɲiŋ karte fo miŋ fanaŋ, a keta. Oh, n na permanent secretary le be n call kaŋ naŋ teŋ de, you know. Bari ŋa wo le reject fo. Yes, turn the voice naata fully, you know. Yeah, nte moo le saayiŋ. A be provocation la. Because a loŋ ne. You know, a be n call kaŋ naŋ. Na ma ɲoo. So, yes. Ila, yeah, Mister Keba Jolonta le. Keba Jolonta le koni? Yeah, Mark, i ye a loŋ Gambia. I ye a loŋ nte faŋo, komi ɲanta diya, okay. Yeah. I ye a loŋ meŋ be Gambia, so, Jawara naata. Adama Barrow niŋ a la mafia tiimoo, Adama Barrow niŋ a la mafia tiimoo, i ye a loŋ ne ko Gambianolu be daŋ to, they are well ready and well prepared ko 2026 election o, i be a vote la le out. And, yeah, Adama Barrow a ye signol bee je le. A niŋ a la evilness o, a niŋ a la stupid, a stupid ɲaa wo ɲaa. A greedy te ɲaa wo ɲaa dandiŋ. Ate faŋo himself, a ye a loŋ ne, a ye signolu bee je, everything is clear to him. But i ye a loŋ moo meŋ ye a loŋ ko, when you are idiot, you will always be an idiot. Right. So, Adama Barrow, n ko i ye ko me personally, I have no respect for him. And moo kana a fo n ye ko, for example, you have to respect him. Adama Barrow don't respect Gambians. So, n ka moo miŋ ne fo, i ka a fo n ye ko, you have to respect Adama Barrow, n ka a fo i ye le ko, ite maarii faŋo maŋ kendeyaa. Na Basenka brother, na brother le mu de. You have to respect me, na Basenka brother le mu. Na brother le mu de. Ntelu le bota Basse le, ɲiŋ waa Basse le. Wala, nte fanaŋ la respect wo. This is not fair, you know? Esa. Ɲiŋ waa Basse le. Adama je. Nte ka a fo moolu ye le, biriŋ luŋ miŋ na UDP loota, 1996, a tara nuŋ n maŋ sii karta foloo, time. But up from that day, up to the day, I have never voted for any political party. Aduŋ n te naa vote la any political party in Gambia. Fo jee be n saara la, apart from UDP. N ka a fo moolu ye le, UDP la policy, nte ye a je ko wo le mu bankoo la interest, wo le ye a sabu nte ka UDP support. And I will remain being a UDPian until for the rest of my life. N maŋ bo la jee, because niŋ n maŋ UDP support, n ŋa a loŋ ko ite le mu real supporter ti. I ye a loŋ political party o meŋ i ye a loŋ, supporter meŋ i ye a loŋ ko a ye party o support based on manifestos. Wo hani a niŋ moolu kuyaata, as far as manifesto remain, wo ka remain le. That's the real supporter. Yeah. Bari i ye a loŋ moo jamaa bi jee, ntelu la politikoo maŋ ke wo ti. Gambian majority, they don't support based because of the manifesto. Thank you. Thank you. Wo mu ntelu la bankoo la problemo ti. Because wo le ye a tinna i ka a je moo ka party bula, a ka a fo moolu le ka n neni. Moo ka party bula, haa, because moolu maŋ nte like. Fo ite join ta party la fo pour moolu ye i like jee baŋ? I maŋ join party la. A joronta le. Jawara, i se muru naŋ kotenke, you know. Acha, okay, Ambassador, n lafita domandiŋ laa la Esa la kumoo kaŋ. Very good. Acha, Ambassador. Yes, come on. Okay. Meŋ ka diyaamu, ŋa a miira Esa le mu kodi. Haa, Esa le mu, you know. Yes. Esa, i bota URR le. Yes, nte mu URR, pure URR nkoo le mu ntelu ti. Okay, n be kuma dantaŋ fo la le, ali la URR. Alitelu mennu mu UDP nkoolu ti, ali a kata ali ye orientation lafaa jee kende, kende, kende ke. Mentality meŋ be electorate jamaa bulu, wo le mu ɲiŋ ti ko Adama bota URR le, so whatever the case may be, n be a fayi la a ye le. Niŋ wo nte chairmanoo meŋ be Koko Danjo, wo maŋ ɲaŋ na joloŋ na. It's very sad. I ye moo dantaŋ joloŋ na jee, hani saayiŋ a nii kuyaa buka bo n na. Wo le mu Danjo ti. Ntelu faŋo la Honorable Muhammad Mahanera, aniŋ Kode Drame. Isa, aniŋ ɲiŋ joloŋ ɲiŋ ko hani saayiŋ a dimi na buka bo noo n na, wallahi. All right, bari i ɲaa be a la ntelu, a maŋ ke URR dammaŋ ti, hani ntelu la CRR. Both North and South, dookuwo be moolu bulu le meŋ ye a loŋ ko a warata. Yeah. Yoo, bari ɲiŋ chairmanship election o meŋ tambita. At least URR North maafaŋ na, UDP maŋ gaɲee jee ɲaa wo ɲaa, bari ŋa effort ke jee le meŋ ye a loŋ ko a nene maŋ ke. Yeah. Because UDP gaɲeeta dulaalu to mennu ye a loŋ ne ko UDP buka feŋ soto wolu to. I buka feŋ soto jee, exactly, exactly. N ko n lafita naa la wo le faŋo le, yeah. A mulunta ko moolu be moolu la political language understand kaŋ ne bit by bit. Yeah. Yoo, bari URR wo kay wolu, a ka munta ko niŋ wolu maŋ tara language ɲiŋ understand kaŋ baake. Yoo, ali la side doo bi jee mennu ye a loŋ ne ko wolu ɲiŋ doyi ideology wolu ye wolu kuŋolu dundi ɲoo to le. Wo le mu Wuli ti. Haa, wo le mu Wuli ti. Anduŋ i ɲaa be a la bii Gambia kono, problemu kiliŋ be Dabo la. Haa. Meŋ ye a loŋ ko a be moo jamaa fenke, i buka lafi ka kartewo dii a la because i be laariŋ ɲiŋ ne la ko niŋ Dabo tambita. Ɲiŋ nonsense o meŋ be ke kaŋ, ɲiŋ corruption o meŋ be ke kaŋ, a bee be stop la le. Wala, i ye wo le londi, Mafia. Honestly. So, in most cases, selfish politician olu, dishonest intellectuals, yeah, aniŋ tribalist people, they never want to see a UDP government with Darboe as a head. Yeah. Yoo, bari Gambiyankoolu ɲanta kuu kiliŋ ne bondi la n kuŋo kono. Ŋa moo la competence juubee. Yeah. Rather than his tribe or his individuality. Kaatu i be dulaa kiliŋ fo kaŋ, ŋa i la wo to moyi baake, muŋ ne ye a tinna ndi moolu be a emphasize kaŋ ko, Talib could be a better candidate because a ye gaɲewo meŋ ke KMC, a warata baake le. Yankuba Darboe ye victory meŋ ke all over the country, Yankuba Darboe la victory, wo le seneyaata a bee. But why were they not talking about that? That's the biggest question. Because they are hypocrites. So, they are hypocrites. Mentality meŋ be fuyi kaŋ Gambia kono, niŋ n sonta i be mentality meŋ fuyi kaŋ moolu ye. Niŋ n sonta a germinate-ta. Big problem in future. Wo le mu ɲiŋ ti ko in the future, whoever may be competent, bari niŋ i mu Mandinkoo ti doroŋ, you are no longer needed in Gambian politics. Politics. So ɲanta wo mentality fayi la le. Ali ŋa candidate olu choose based on their competence, based on their honesty, and based on their past records, rather than ko a mu ɲiŋ tribe kaalu le ti, n maŋ ɲaŋ na carte wo fayi la a ye. I ye a loŋ wo incompetent selection. Niŋ i ye a je, yoo, bankoo bankuta, a bankoo te taa. Bari na last point, n be meŋ continue la ka emphasize, n meeta a fo la le. Moo doo bota diyaamoo la jee, m maŋ a loŋ fo ite loŋ fo other diyaamulaa loŋ, bari meŋ ka a fo ko UDP maŋ ke patiyoo ti, puru Jiteh ye naa ka a fo ko niŋ ate bi naa aniŋ a be position o le taa la. UDP maŋ ke wo patiyoo ti, yoo. Haa, bari hani bii. Moolu ye a be dini la ko warandi la ɲaameŋ. Haa, hani bii m be a sayiŋ kaŋ na Gambiyankoolu ye, mennu be n lamoyi kaŋ puru i ye a loŋ ko Gambiyankoolu ye hakkiloo tu diaspora politician adventurous olu to. Very dangerous people. Ɲiŋ diasporankoolu mennu ye a loŋ ne ko ite, m maŋ a loŋ ite be banku jumaa le kaŋ. Nte be Jaaman le. Nte be saare jane, nte be saare kiliŋ, n be saare kiliŋ. Bari ɲiŋ doo be America loŋ ne, no? Ok, n ko i ye ɲiŋ loŋ ko Jaaman ka sumayaa baake. Nte be Finland, n maŋ tara America. Yoo, wo sumayaa kono, somandaa juunoo ye wuli ko i bi taa dookuwo la, it's not easy. A maŋ sooneeyaa de. A maŋ sooneeyaa. Nte meŋ ka diyaamu i ye teŋ, n be France le. Somandaa juunoo ŋa funti ŋa taa dookuwo la up to 5 o'clock is not easy. It's not easy. Niŋ ntelu be wo fo la, sako Ahmed Jiteh meŋ ye a loŋ ko a be Canada, Canada le ka sumayaa. Canada. Jaaman niŋ France bee ti siiɲaa 10. Wallahi. So ŋa a miira wo, a ye bula pajeroo kono, a ye bo kiti, a ye taa Brikama Area Council dookuwo la. Moolu be feŋ ke la noo. Hani n kandoo be dundiŋ a ye necktie duŋ. Wo le be jaree la a ye diina, a ye muru Canada, a ye taa wo sumayaa baa kono jee. Wo niŋ wo moo siifaalu naata ntelu kaŋ, moolu mennu ye a loŋ ne ko politikoo jareeta i ye ɲiŋ na i ye bula n na alifaalu la ka i neŋ, politikoo jareeta i ye bula n na fiyolu la ka i kuŋolu takindi ɲoo la. Adama la kampeeɲoo kono, wolu ka bo Canada ka taa Gambia saŋo kono at least siiɲaa saba. A kodoo bee ka bo Gambia la keesoo le kono. Wallahi. Niŋ i naata a juubee. So saayiŋ niŋ wolu naata naa ko, niŋ wolu naata a yitandi itelu be. Ok, niŋ itelu ko Gambiyanolu be a je kaŋ. Yala, Ŋa a miira ntelu faŋolu ɲanta a loŋ na le meŋ be keriŋ. I be a je kaŋ ne ko, ɲiŋ be use kaŋ ɲaameŋ, bari a ye muŋ ne effect ɲiŋ naati ntolu la baluwo kono? A ye muŋ ne impact naati n na baluwo kono? Why are they dividing us? I ka a je ko ɲiŋ local government election o ɲiŋ, wo le reflect. Wo ye a yitandi le. Yeah. So let's go to Western Division. Yanks Jibi. Over 77,000 people le karte fayee Yanks Darboe. People. Exactly. I be a fo la ko Mandinkoolu dammaa le wo fayaa jee? No, no, no. Yo, no. Mark Janneh, sorry. Go to KMC. Taŋo be n tu la jee ba. Moo jelu le 56,000 platform o kaŋ to campaign for Talib Bensouda. Ŋa a loŋ, some people have a different agenda. Don't mind about that agenda. But the unity now, moolu be meŋ, you know, Gambia diŋolu be meŋ realize kaŋ. I ka a je moolu to ko Gambia la political, i be narrative ɲiŋ change kaŋ. And then at the same people mennu ye a loŋ ko i ka UDP le brand noo as tribalist party. Wo le naata koteŋ ka Talib le call out for liberation. And i ka wo same sentiment, i ka wo le use against the UDP. I naa je ko what, exactly. Moolu faŋo maŋ a loŋ muŋ ne i be meŋ ne diyaamoo kaŋ silaŋ. I ko UDP maŋ lafi foreigner. Bari i ko saayiŋ Talib faŋo mu foreigner. People begin to realize that you know, ɲiŋ faŋo agenda soto be West le kaŋ. So, the young brilliant Gambians, nte ka ɲiŋ ne fo Gambia diŋolu le. The young ones, i maŋ ɲaŋ na faŋ, i maŋ ɲaŋ na soŋ na ɲiŋ moolu mennu ye a loŋ ko i fasoo faata. I la life, i maŋ any career build, i maŋ any, Adama Barrow faŋo to become a leader in that country. Esa, wo le ye a tinna Gambia faŋo ko, i maŋ Sabally moo a be diyaamu la economy la kuwo le la ɲaameŋ. So, moo meŋ ye a loŋ ko you cannot read and understand. I ko bii wo le be mara in that highest office la. How many university students le jiita Gambia banko kaŋ? Exactly. And every day Facebook m be a kaŋ to congratulations, congratulations, but i ye feŋ wo feŋ congratulate, ko je ko. Ambassador, just please allow me to say just a few things. M be drop la. Okay. Sir. Mr. Tungara, ali hakke, m lafita dumandiŋ ne add la. Ambassador. Yeah. M be kii la Talib Bensouda kaŋ. I si n na kiilaariyaa futandi a ma. A fo a ye ko he has a bright political future. He is very young. Gambiyankoolu lafita a la. Bari moolu mennu be miniŋ miniŋ diŋ a la teŋ, i be a suku suku la ko you could be a better leader. Wolu doolu bi jee, i lafita le ka UDP divide. Niŋ UDP divide ta, wo le diyaata wolu ye diina, i Talib je a ye success soto. I ye a loŋ a example o nene keta France jaŋ ne, waatoo meŋ na François Mitterrand be presidentyaa la. Jacques Chirac mu party kuntiyo ti. A la partiyo ye majority soto in the National Assembly, so Prime Minister ɲanta bo la itelu le kono. Ate, i naata naa moo doo taa, i ye a ke Prime Minister ti, i ka a fo a ye Edouard Balladur. Journalistolu ye a daamuta, ka a fo ko that could be a better president than Jacques Chirac. Right. Hani fo i la opinion pollolu bee ye a yitandi ko he could be a better president. Right. Wo le ye wo fulaata, a fanaŋ taata contest against his party leader. Wo ye a tinna party leader contest four times in the presidential elections. Right. More than 20 years a be presidentyaa ɲiniŋ na, a maŋ a soto. So, moolu ko, ɲiŋ young prime minister, he could be a better presidential candidate. Wo le mistake wo ye a tinna ate fanaŋ naata loo against his party leader. Right. Bari muŋ ne naata ke a la? Ate maŋ hani taa second round le faŋo to, ate lose ta. Right. Biriŋ wo keta a la, a la political career faata wo le to, a ye i foɲo politikoo la le fereŋ. Right. So wo le la example niŋ Talib ka lafita mulu ye a la n fee. Very true. So, m maŋ lafi ɲiŋ na Talib be daameŋ to, moo meŋ ye a loŋ ne ko i be dindiŋyaariŋ, i siyo maŋ tambi sanji 40 la, waraŋ fo sanji 45. Moolu ye ite push. You go against a party meŋ ye a loŋ ko wolu le ye a tinna Gambiyankoolu ye ite too moyi. Saama a ye ne la kaareyaa tiɲaa. Adama faŋ Juubee, just an example. UDP be Adama tambindi la waatoo meŋ na, darajoo meŋ be a la. Yeah. Biriŋ a taata waatoo meŋ na, at loggerheads, biriŋ a niŋ UDP keta political opponents ɲolu ti waatoo meŋ na. A felentiŋ a maŋ ke noo kuu ti Gambia kono. A ɲanta kodoo meŋ bee dundi la Gambia la development kuntaa, ka a bee dundi campaign le to puru moolu si lafi a la. Hani bii moolu maŋ lafi noo a la. I ye a loŋ, Mr. Ceesay, Mee Kunti, i be advice meŋ dii kaŋ de, this is very, very great. I ye a loŋ, hadamadiŋo, niŋ i taata history juubee, hadamadiŋo ɲanta laŋ na always. Niŋ i ye a je Ala ka a fo moolu ye ko, "Siru fil ardi, fanzuru kayfa kana akibatu alladina min qablihim, kanu ashadda minhum quwwatan." Ali ali hakkiloo murundi kooma baŋ, ali ye moolu juubee mennu tambita janniŋ atelu be naa, ŋa muŋ kuu le laa wolu kaŋ, wolu ye muŋ baara le ke, fo n taata ŋa i halaki i la wo baaroolu kaŋ, wo baaroolu ɲiŋ atelu kana muru wolu kaŋ, kaatu niŋ ali muruta wo kaŋ, wo halaki kiliŋo be laa la ali la. Niŋ i ye leadership juubee, niŋ i ye a je ko, a too duŋ Aliyu la leadership yaa, niŋ i ye a je ko kasaaroo laata Muawiya kaŋ, Muawiya wo le mu bun Abu Sufyan ti. Abu Sufyan, ate le ye kiilaa kele, fo a suufoo bee, like baake, no, during those days. A suufoo bee kotota. Abu Sufyan, a suufoo kotoriŋ koolaa la, i ye a loŋ na ko, komi i ka a fo meŋ, if you cannot beat the system, join the system. Yeah. So, Abu Sufyan ye a je ko ɲaa te n ye puru ka ɲaatonkayaa, because Abu Sufyan ɲolu tarata muŋ ne ke kaŋ, wo le mu ko ka Kuraysi la ɲaatonkayaa, because itelu ye a feel ko biriŋ kiilaa naata sallallahu alaihi wasallam, a ye Kuraysi la leadership yaa ɲiŋ meŋ be itelu bulu, a ye a taa le, a ye a dii Banu Hashim la, because kiilaa bota Banu Hashim le kono. So, saayiŋ i ye kiilaa kele, i maŋ tara kele kaŋ feŋ kaŋ because of leadership ɲiŋ. Itelu lafita wo leadership ɲiŋ ye tu i la kaabiiloo ɲiŋ kono. So, muŋ ne naata ke, i ye keloo ke, i ye keloo ke, korita, fo a taata Abu Sufyan kotoriŋ ne, a naata a fo a dimmaa ye Muawiya, wo le mu ko ŋa join diinoo kono. Bari i ye a loŋ i ko innamal amalu binniya. Hadamadiŋ, i dunta feŋ wo feŋ na diinoo kono, kuu wo kuu le mu, i dunta a kono ŋaniyoo le mu. So, muŋ ne naata ke, Abu Sufyan, i ye a loŋ biriŋ Usman naata, Usman bun Affan, a la, komi i si a fo doroŋ, ali maa tula n ye, bari jamaa ka a fo ko a la tribe moolu. I ye a loŋ Abubakar naata a be tooɲaa sabatindi kaŋ, Umar naata a ye tooɲaa sabatindi, Usman naata a ye tooɲaa sabatindi, bari muŋ ne keta, Usman naata ka a start a la tribe moolu ka wolu le position ka i ke governor ti. So Usman bun Affan aniŋ, a too duŋ, Muawiya bun Abu Sufyan, ɲilu bee mu Quraysh kaabiiloo diŋolu le ti. Wo, ate Usman bun Affan le Muawiya taa ka a ke governor ti Syria. All ka the all commissioners, high position la, a ye i bee cika, a ye a baadiŋolu le ke jee. So bari i maŋ a je biriŋ i ye Usman faa, biriŋ Aliyu naata, Usman, kamfaa meŋ tarata Muawiya kono, wo le mu ko, Usman bun Affan, moolu le ye a faa. So mennu ye a faa, Muawiya, a too duŋ Aliyu la leadership kono, why Aliyu didn't execute those people? So wo kamfaa ɲiŋ naata, bari i ye a je muŋ ne naata labaŋ? Walakin na naafikiyaa, tooɲeeroo, a maŋ beteyaa. Wallahi, niŋ ali ye a ka bankoo tuɲaa la ka sosa. Niŋ i ye a je misilimiyaa, a labanta duŋ na ɲoo kono, tooɲeeroo le keta jee. Niŋ i ye a je ko Muawiya bun Abu Sufyan meŋ ye a loŋ ko they are the last person, wo ye naa, Abu Sufyan diŋo meŋ keta a baamaa Bintu Uzba. Hindu Bintu Uzba, wo le tawunteeyaa meŋ ke diinoo kono, janniŋ i be sawuna diinoo kono. Niŋ i ye a je wolu diŋolu naata ke ka ke misilimoolu la kalifoo ti. I maŋ a je misilimoolu maŋ Muawiya la kalifayaa taa, i maŋ a recommend. So muŋ ne naata ke, a ye jamfaa meŋ siti Aliyu kaŋ, wo jamfaa wo le naata ate Muawiya fanaŋ faa. A la leadership fenkoo ɲiŋ, meŋ ye a loŋ ko a lafita ka Aliyu eliminate, wo le naata ke ate fanaŋ na masiiboo ti. Walakin i ko jamfaa koloŋ niŋ i be a sinna i hakkiloo tu de. Walakin na ɲiŋ today leadership, ka a fo ko haa, i darajata, i darajata le. I hakkiloo tu de. Kana ɲina i la moolu la mennu ye a loŋ ko wolu le ye i ke feŋ ti. Ntolu bee sonta ko kullu shay'in sababu. Feŋ wo feŋ duniyaa kono a ye sababoo le soto. Aduŋ Ala faŋo ne ye wo fo moolu ye de. A ko, inna makkanna fil ardi lahu atayna kulli shay'in sababa. I ye feŋ wo feŋ je ɲiŋ duniyaa kono, ŋa n na feŋ wo feŋ dadaa duniyaa kono, ŋa a niŋ sababoo le naatindi. Ala ko n ye ali fattabi'u sababa. Ali wo sababoolu ɲini nooma. La shay'in kamilun illa bi sababu. Feŋ te kamaŋ na ɲiŋ duniyaa kono sababoo te meŋ na. Woto niŋ ite maarii ye a je ko n darajata, a loŋ ko i kooma darajoo jomaa le ye a ke. Niŋ i ye a je bii Barrow be tooroo doo kono, wallahi, i niŋ moolu te deŋ na kuu kendoo la, ali kuu kendoo ke le. I ye naa wolu jamfa. Meŋ na Imam Ratib ye a baariŋ jaŋ, saayiŋ ŋa hanoo be i bulu, meŋ kele la naayiboo. No, no, ite le. No, Esa, so, i ye naa, Esa, na sewo la. Mark. I ye naa wo moolu taa, i ye i jamfa, i jawoolu, i ye wolu de taa, mennu ye a loŋ ko in those days, i ka a fo wolu la hypocrite la misilime naafikoolu. Mennu ye a loŋ ko i be misilimoolu kono, i ye i faŋ mulunta ɲooyaa la. Niŋ misilimoolu la kulloo ke, i ye boycott, i ye taa kaafiroolu yaa, i ye taa a fo i ye misilimoolu ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne plan. So bii Barrow ye wo le tiliŋ, Barrow ye wo le tiliŋ Gambia diŋolu la. Ka a yitandi Gambia diŋolu la ko, ali, i be kiilaa la kafoo kono, bari i niŋ misilimoolu banta kuu. A banta, a banta. Adi, one thing solo, leadership wo leadership. Wallahi, billahi, tallahi. Jawoolu le ka tara i bala, mennu ye a loŋ ko i ɲanta i hakkiloo tu la. Niŋ i ye a je Firawuna, a keta moo kuruŋ ti. Firawuna fo a taata Ala ka a fo a ye ko, yaqtuluna abna'ahum wa yastahyuna nisa'akum wa fi dhalika bala'un min rabbikum azim. Firawuna ka ali dinkewolu faa, ali dinkewolu, a ka i muta ka i faa because of a la mansayaa la leadership kaŋ. Jomaa le ye a ke? Wo le mu Qarunu ɲolu ti. Hamana ɲolu, mennu ka loo, i ka Tawraatoo taa, i ka Tawraata ka misinterpret, ka a fo Musa, ka a fo Firawuna ye ko, haa, Tawraata faŋo sonta ɲiŋ na le. A tara ko Tawraata ye wo condemn. I ka a yitandi a la ko meŋ ye Firawuna feeboo, meŋ ye Firawuna feeboo Kuraanoo kono. Walakin Ala ka a fo i ye ko, ali ka soŋ, afatu'minuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd. Ali ka soŋ kitaaboo la, Tawraata la kiitoolu la mennu ye ali feeboo. Kiitoo meŋ maŋ ali feeboo, ali ka balaŋ wolu la, ali ye ali koo dii, ali ko wolu maŋ ke siloo. Bii wo le be Gambia kono. Moolu ɲanta i hakkiloo tu la baake le. Moolu ɲanta i hakkiloo tu la. Ala kana sondome kiliŋo le toŋ. A ye naa ko de a ye ite mislead. Wo le ka naa ke i maarii la downfall. Firawuna. Gambia la kuwo juubee na brother bii, na brother. Yes. Gambia la kuwo niŋ i ye a juubee bii, a juubee baŋ. Ala buka tooɲeeroo ke de. I ye a loŋ Ala ko manta wo manta, n ka ali la society jamaa jikoo be ɲaameŋ, n ka wo leadership le bondi ali kono. Wallahi, niŋ society ɲiiɲaata, na brother, wallahi, Barrow bota kordaalu le kono, Barrow bota kaabiiloo kono, a bota kundoo le kono, a bota saatoo le kono. I'm sorry, na. A ko Gambia diŋolu le faŋ maŋ i faŋ, Gambia diŋolu le maŋ i faŋ feeboo, because Ala ye a yitandi moolu la le ko, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsika. Wallahi, ali ye kuriyaa jamaa je laariŋ society kono. Ali ye koleyaa jamaa je laariŋ ali kaŋ, kuuraŋolu to, koleyaalu to. Kuu kole wo kole niŋ i ye a je laariŋ hadamadiŋo kaŋ, jamaa juubee society cross, society jamaa. A be ɲaameŋ na, a ka wo ɲaatonko le bondi ali kono. Niŋ ite nene ate a je la society moo kendoo ye siyaa, moo kuruŋo ye bo i kono. Never impossible i la leadership kono. Bari niŋ society moo kuruŋ siyaata, moo jawoo siyaata, Ala ka naa ɲaatonka le bondi ali kono, mennu ye a loŋ ko a be a ɲaalu tilindi la i la, a wolu faŋ meŋ be atelu toora la, ali ɲaa be tiliŋ na wolu la. Baawo Ala ye a fo a la joŋo ye, wa ma rabbuka bi zallamin lil abid. Ala maŋ ke a la joŋo tooɲeelaa ti. Woto niŋ a ye a tara joŋo beteyaata, Ala te joŋ, wo joŋ kendoo jamaa te tara la bankoo kaŋ, Ala ye ɲaatonka kuroo bondi ali kono, ali ɲaa be tiliŋ na meŋ na. It's impossible. Woto Gambia diŋo faŋo fanaŋ ɲanta a faŋ korosi la. Why we always produce the bad leaders? Why we always produce ungrateful leaders? Mennu ye a loŋ ko ntelu le ka i joo, n ka i balundi, n ka feetoo fatoolu saŋ i ye. Muŋ ne ye a ke na they turn to be our God? But ŋa interject ɲiŋ na de. Esa, i ye a loŋ meŋ mu ne ke la. Ɲiŋ Friday naa la ɲanta special topic le soto la jaŋ. Meŋ ye a loŋ ko m be wo ke la na kutuboo le ti jaŋ bii. Niŋ m bota na kutuba dulaa, m bi naa sii la ŋa Gambia. Bari ŋa interject ɲiŋ dulaa to. Ŋa naa Jawara fana. No, Jawara. Ŋa na Imam Ratib yaa, ŋa a tita ŋa a dii Esa la. Sala be n kumandi la ndaa ye. No, yeah. No. Ate le mu na Central Mosque imaamoo ti. No, Esa mu na sewol ti. N ka la audio, n ka la video bee la. Yeah. No, no, Uncle Lansonko be jaŋ, Lansonko kay ne, Lansonko le dola Bur Finland, wala Lansonko, Bur Finland. Bur Finland. Very good, that's good. Esa ye diyaamoo baŋ jaŋ ne. Mister Jawara. Bari janniŋ Jawara bi taa, m batu ŋa Mister Tunkara ye kuma le fo jaŋ. N lafita a fo la Gambianolu ye assurance soto ko Talib Bensouda, m maŋ moo je meŋ ye a loŋ ko a la surrounded, i be a mislead la. Let the Gambian be rest assured. I believe that too. I also believe that. Yeah. Talib la, a be a maafaŋo dammaŋ doroŋ, it's okay. A banta. Talib la a la major advice, aniŋ meŋ be a point out la jaŋ. Talib Bama worked very hard for that country. And Talib Bama sacrificed a lot puru ka a la family, ka solid foundation o ɲiŋ build, a be sindi la daamiŋ. And they are still living together. So, Obama la past event with UDP, even during Jammeh time, wo le ye a la contract with Gamtel and other places, so like a legal feŋko advice dii. Yeah, be contaminated. Yeah. Still surviving in that country. Wo diŋo ye naa loo, the party that the lady was supporting for the past 22 years, wo diŋo ye naa because moolu ka a je a la surrounding lafita ka a manipulate. No. The boy has a vision and mission that's quite clear to the Gambians. And I believe the party le to meŋ ye a loŋ ko, we can clearly say that ko, these are the government in waiting. So why are they arguing about the leadership? Because outsiders, you cannot stop that comments from outsiders. Ka a fo ko they have to talk about UDP ɲanta i la kuwolu decide la ɲaadii. So, wo maŋ ɲaŋ na ke la moo ye threat, you know. Niŋ i mu political party, you have to be an open-minded individual. Welcome everything from different angles. Everybody in board. We need their vote. And there's the rules and regulations all about that. Let's abide that law and wait for the executive decision. Exactly. Exactly. Minister le tara siiriŋ jaŋ, doolu be counter attack la. But this defensive part ɲiŋ, UDP la minister ɲanta i check la naata le. I share idea with them because they're from party leader ti saayiŋ. So, Jawara, you can come on. Yeah. No. Essa dam ko, Essa kumoo baa, Gambia la politikoo je le, niŋ i ye Gambia la politikoo jiibee. Gambia la politikoo, every time, banku diŋo ɲanta karaŋ na politikoo faŋo kono le. Ka a fo ko, ɲiŋ Talib ka flag bearer. Mr. Jawara, Mr. Jawara, let me just interject you a story. Lafita moo le fenke la jaŋ. Mr. Dudu Jawneh. Jawneh very defensive guy, you know. Mr. Jawneh, Mr. Jawneh, I think so you are, maybe i ye n niŋ moo le mix. Okay, nte Bama foloo foloo, tooɲaa n kuluta musoo meŋ bulu is from Madina, Wulli Madina, Ɲaakoyi. Wo mu tooɲaa le ti. But Madina niŋ ali la saatewo la problemoo, I have no clue. About these issues. No, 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 no. I have no clue. I have no clue about this issue. Okay, good. Whether fo m be Madina le support ka fo, I'm not supporting anybody because I see those areas, you are all the same families. So, niŋ ali ye land dispute soto, that's not my problem because I don't know Madina siita ɲaameŋ, fo Kerewan siita ɲaameŋ, that's not my problem. I have never side with anybody. So maybe a si ke noo i be Foday Jaw la niŋ, I don't know, because n ke niŋ a la some, a la discussion. Forget about this topic here, you know. I think I just want to clarify this thing because I don't want to even involve my, because this is village to village issue. Meŋ ye a loŋ ko you are neighbors. So maybe you have, you know, so love to clarify, so you can go ahead. Aniŋ ite be, i be a respond kaŋ voice le la. And moolu le ka tara siiriŋ ka tara record la. Niŋ i taata WhatsApp group le kono saayiŋ, i be a tara faariŋ jee le tem. So, okay, so let's just focus on lafita clarification because ŋa a je le ko a be, no, a ye n niŋ Foday Jaw le mix, ŋa a loŋ ne, a ye n niŋ Foday le mix, you know. So, a niŋ Foday Jaw le ka tu ɲoo la. So, ŋa a loŋ na Keba ɲiŋ, a ye n niŋ wo le mix. A be a fo la ko, i ye a mara, I think so. N ka a niŋ Foday la, n ka a niŋ Foday Jaw la discuss. No, i ye a loŋ muŋ ne keta. I ye a loŋ Foday Jaw la post jamaa bi jee, a ka tara ɲiŋ Islamic text olu meŋ naata la from the Hadith and Quran. So, ite duŋ fanaŋ, niŋ i be diyaamu la, i la most of the, i ka a blend back le. So, doolu ka a miira ko ite le mu Foday Jaw la ti. Moolu ye ite ko, Essa Jaw la, ite le mu Foday Jaw la ti baŋ? N ko haa, ate le. Nte ka a fo ate le. Because they want to know who is Foday Jaw la. A ka munta waatoo, a ka munta waatoo. Bari Dudu ye Foday loŋ ne, because Foday was one at the Nasiru Ahmadiyya Junior Secondary School. I think he is his schoolmate. But let's go. You know. Anyway, but i ka tu ɲoo la le, so kana respond anyway. Yeah. Jawara, continue. Jawara, continue. Sorry, n ye interject jaŋ because So, sorry for interjection, Mr. Jawara. Ma fan kiliŋo la, they had a problem. So, it's okay, yeah. Text line, so niŋ Essa ka be a jaabi la wo la, manera. So, la naŋ ka ko ɲiŋ ne je la, we ŋa continue. Because n ye a je, I ye a loŋ, Gambianolu maŋ meŋ understand, niŋ moolu meŋ ye a loŋ ko i ka naa media to now, they are trying to use i la platform wala ɲiŋ kuu be keriŋ UDP la, wala niŋ Bantambaalu and other feŋolu i ka naa i ka a fo Talib is, like, is puru UDP ye a tomboŋ. They are not supporting UDP, but UDP ye Talib tomboŋ, they are going to vote for Talib. Nte be meŋ fo la UDP militantolu bee, i ye a loŋ certain people be jee, don't give them room puru ka i la voice faŋo samba santo. Because when you respond, you are giving them, like, i ka fire le dii i la. Because UDP mu political party le ti meŋ ye a loŋ ko UDP la agenda. Niŋ i be UDP support la, support a political party based on i la agenda, i ye muŋ ne vision soto for the country. Not ka a fo ko Manjaakoo le, wala feŋko. Nte, personally, Adama Barrow, biriŋ UDP ye a samba naŋ as flag bearer, ɲiŋ na cousin brother, ate le siyata domandiŋ be kele la. A ko UDP maŋ taa moo samba naŋ fo toolewo. N ko a ye, hani a ka UDP ye Ceesay wo le samba naŋ. Bari, Jawara, i la cousin brother, na brother ye a bula de. Yeah. Waato m be PDOIS campaign faa le. N ko n ka loo Halifa Sallah la platform kaŋ bulu ne, n ka diyaamu ɲe. Biriŋ Barrow ko, waato campaign te faa le. Waato m maŋ naa UDP. Janniŋ n ka cross carpet. No, taa kamfa kamfa, niŋ n ka Barrow je a be diyaamu, Halifa Sallah be looriŋ. Waato Halifa la that drama, kantoo kuŋo tee, you know. I'm telling you. Right now, from 50 years to 30 years, i ye a loŋ ko i maarii ye future soto le in Gambian politics. I bee ɲanta karaŋ na le. Because one, meŋ keta Essa Faal la, Essa Faal meŋ be Gambia ɲaameŋ, a la political career fele, a taata le zero now. Very good example. Billahi, billahi. Sad, man. Big, very, very, very big education for every young Gambian. I ye a loŋ ko you want to be part of the politic, Gambia politic kono, if you want to have a future. Kana je ko moolu ye a fo ko Mark Jammeh, ambassador, a famous le, saayiŋ Mark le ka na flag bearer. Gambia tambita wo la. Flag bearer. No, i ye a loŋ, Mark yo, moo bee ye a loŋ ko Mark ɲaa la party le mu, ate le mu Gambia musoolu la kafoo la flag bearer, ambassador. Ate musoolu la party le, party leader and secretary general. Musoolu le. Nte wo le tombo. Bari na alliance le UDP, we work together. Yeah, i ye a loŋ, nte ka meŋ fo moolu ye, i ye a loŋ ko you are supporting UDP. Kana fo ko UDP support le because of Baba Darboe, because of Uncle this star, because of my this. Support UDP based on i la agenda, i la plans in sort of country. Moolu meŋ ye a loŋ ko they don't want ka sii ka a fo ko UDP, i la flag bearer keta Lawyer Darboe, niŋ Lawyer Darboe naata bankoo kolendi la. Those people are hypocrites. They are idiots. I ye feŋ feŋ loŋ, i ye wo moo miŋ je, i ka a fo moo siifaa le, boxoo le mu i ti, wo boxoo miŋ naata a kono, i be feŋ saba le tara jee, wo feŋ saba, wo feŋ saba, niŋ i ye a open, you will find three things in them. One, they are ignorant. I greedy le, and they are evils. I la evilness, i si a divide into different categories. Wo le mu ko i maŋ lafi bankoo la ɲaatonkayaa. Bankoo, puru bankoo ye taa ɲaato, i te lafi la a la. Because i ye a loŋ ne ko ɲiŋ Darboe naata jee, corruption o, a be a stop la, number one. And itolu mu ko minnu ye a loŋ ko i ka a fo ko UDP ye Darboe tomboŋ, tubu karab. They are more, itolu la faŋ corrupt moo bee ti. Wo le ye a tinna i te lafi la puru UDP ye Darboe tomboŋ, wala Darboe ye ke mansatoo bankoo kaŋ, number one. I be a try la le, i ye a samba naŋ, miŋ si diyaamu kuwo samba naŋ UDP kono. Itolu moolu faŋo maŋ miŋ understand, because they have UDP ka i la selection o ke ɲaameŋ. Yeah. I maŋ ke la understand. Moo moo ye a, no, ɲiŋ be UDP, ite UDP kiliŋ, UDP la executive moo kiliŋ moo le, miŋ ye a loŋ ko a be finti naŋ a fo ko UDP la selection o ɲiŋ a maŋ feeyaa. Ɲiŋ selection o keta ɲiŋ bias le ka jee. Because i be a loŋ ko selection o ka taa based on the laws. A ka clear. So, miŋ nonsense, niŋ a to ɲiŋ fo, ka so alo, i ka naa platform wolu to puru ka a fo ko, okay. So be keriŋ, i ka naa ka fo be la agenda le samba naŋ. Moolu kana i taa in life la, i taa in a way that i ye a loŋ ko, moolu le be, i ye a loŋ ko they are pushing them. People use it as a weapon. Comme Ahmad Gide ite use ɲaameŋ as a weapon, i ye a la political career muta 99.8%, i ye a bee tiɲaa. But black political ma N na brother la friend le mu de, Mark la friend le mu de. Yeah. I like the boy. I really like the boy, you know? Yeah. Mark la friend le mu de. A ye m block le, no, because of na communicate style, you know? Aniŋ kabiriŋ Jawara time, Jammeh time, n ka taa ɲiŋ barracks o kono, n niŋ Amat Gitteh be communicate la Canada, you know? It was very, Wo mu le de. Billahi wala tallahi. Barracks o kono, UDP, n na internet connection, n na everything bee be jee, n ka taa daamiŋ taŋ. Wa ne maŋ tara body, ko n ka niŋ Jihan Din Solle be dookuwo la nuŋ jee, ami. Wolu le na computer be. Commander Seka le be nuŋ jee, the Gambia Union Military Base as head of the barracks, you know. Anyway, janniŋ n ka interject, you know. That was my problem. Yeah. I love the boy. Aniŋ n na good rapport le soto naŋ. Hani kabiriŋ i la wo divide and rule tactics olu be play kaŋ time meŋ. Yeah. I was always in touch with him. But a ye a je le ko n ŋa a expose ɲaameŋ, wo le, you know, a ka n block, you know. But imagine, Brother Alieu, ka Mister Alieu be meŋ fo kaŋ teŋ, a ka meŋ fo teŋ is very important. I ye a loŋ, one thing moolu ɲanta wo understand la ko UDP since 1996, niŋ saayiŋ teema is how many years? It's almost 28 years, right? So, wo le ye a tinna, hadamadiŋo, i ye a loŋ kafu wo kafu, moo meŋ ka a muta ko moo kiliŋo, tooɲaa, ɲaatonkoo is very important. But koomankoo fanaŋ is very important. Niŋ koomanka maŋ soto, ɲaatonka te soto la. One thing moolu feelita meŋ understand, wo le mu ko, kafoo meŋ loota tooɲaa kaŋ, wo kafoo buka tiɲaa wo ɲaa de. Right. So UDP, tooɲaa, Darboe is a very good leader. And then a ye big influence le soto kafoo kaŋ, UDP la ɲaatonkayaa kono. Okay, bari i ɲanta a loŋ na ko, there are other people mennu ye a loŋ ko maybe moolu maŋ wolu loŋ. Bari wolu fanaŋ, they are doing their groundwork, meŋ ye a loŋ ko whether Darboe be jee baŋ, fo Darboe te jee baŋ, they will make sure that that party, i be ɲaameŋ, i ye tara wo ɲaama. Yeah. So, kafu wo kafu niŋ a loota tooɲaa kaŋ puru a kafoo ɲiŋ ye tiɲaa, a buka sooneeyaa. I ye a loŋ, one thing, Gambianoolu ɲanta meŋ loŋ na ko, moolu maŋ ɲaŋ soŋ na ko kafu muumee wo, moo kafoo bee la kuwo taa ka a londi moo kiliŋ kaŋ. A maŋ koyi. Kuu wo kuu si ke noo le. Hadamadiŋo be kuu fula, kuu dantaŋ ne teema. Wo le mu ko saayaa, kuuraŋo, baluwo. So, i ɲanta i miira, n be ɲiŋ meŋ loo kaŋ, ŋa kuwo meŋ bee laa ɲiŋ kaŋ, niŋ a te jee, what will happen next? And the person can go any time. The person can fall sick at any time. What is your next move? Baawo hani a maŋ ke wolu faŋo ti faŋ, hadamadiŋo la life muumee be wo le ɲaama. Hani i be ɲaatonkayaa faŋo la doroŋ, i be mansayaa la baŋ, baawo Ala faŋo ye a koyindi hadamadiŋo ma le ko, wa tilkal ayyamu nudawiluha baynan nas. N na mansayaa tiloolu, n ka a talaa n na joŋolu teema le. So woto joŋ wo joŋ niŋ ite be wo leadership, i si a loŋ ko niŋ nte bota jee, feŋ ne ɲanta naa la. Moo kutoo le be naa la, nte kiliŋ te wo mansayaa ɲiŋ baŋ noo la. Woto leadership fanaŋ is very important. Moo maŋ ɲaŋ na a ke la, niŋ kaari te jaŋ, ɲiŋ te ke la. Kunuŋ APRC nkoolu ye ɲiŋ muta ko, moolu ye ɲiŋ muta Gambia kono ko, Gambia jaawarantaŋ, Gambia ti taa. Bari jaawarantaŋ, Gambia kay, doolu ko itolu ye delegation o wulindi ka Gambia jaranta. Bari Gambia be jee le hari saayiŋ. Yaya Jammeh naata, moolu ko Yaya Jammeh dambaŋ ne mu diŋo ti, meŋ si ɲiŋ bankoo mara. Damba hari siniŋ, yoo, hari siniŋ wo belief be moolu bulu ko Yaya Jammeh dambaŋ, because n ka a je le moolu ka a fo le ko Yaya is the only leader fit to rule this country. It's an insult. Because Yaya Jammeh wuluuta wo bankoo le kaŋ, a be tu la wo, a be faa la, a be wo bankoo tu la jee. Ala ye a la bankoo meŋ dadaa, Ala te wo bankoo la rule deŋ na moo kiliŋ na, konoo maarii te jee, wo bankoo be tumbuŋ na le. It's impossible. It's impossible. Moolu ɲanta wo ke la i kuŋo kono. It's impossible. Yeah. Moo baa maŋ a wuluu ko ite le taa mu president falee ɲiŋ ti. Gambia diŋo te taa. Exactly. So, bankudiŋ wo bankudiŋ be wo bankoo kaŋ, i si ke noo, i si taa noo palee kono jee le. That's it. So, moolu ɲanta wo believe That's it. Kuwo kono, yeah. Yoo, bari na buda Gambianoo la problemoo meŋ ti, wo le mu ko, niŋ meŋ be leadership position to waatoo doroŋ la, moolu ka i la kuwo bee taa ka a je ko, niŋ wo te jee doroŋ, a banta, ɲiŋ tiɲaata le. Moo maŋ ɲaŋ na wo mentality soto la. Tubaaboolu bii, ntelu be tubaabu duu meŋ to bii, i la moolu meŋ tarata kunuŋ i be liifiriŋ ɲaameŋ, aniŋ bii i be liifiriŋ ɲaameŋ saŋo niŋ bankoo, because of what? They have self confidence. I believe-ta i faŋ na le ko, Ntolu la moo foloolu mennu tambita, i ye meŋ baara, ntelu lafita kuu le ke la meŋ be tambi la wolu taa. Bari wolu maŋ ka buŋo ɲini ka taa independent fayee. This is it. This is it. Bari ntelu la moolu ye ɲiŋ belief le soto ko kaari, kaari dammaa ne si ɲiŋ bankoo mara noo. Banku muumeo, wo kaari duŋ wuluuta wo bankoo le kaŋ. Janniŋ wo kaari be wuluu la, a tara bankoo be taa kaŋ. Ite jaŋ loo kaari dammaa ne si ɲiŋ bankoo mara noo, jaŋ baŋ ne ɲanta tu la jaŋ. Wo le ye a tinna ko Africa president jamaa be jee, i labaŋo buka ɲiiɲaa. Because i la beginning, i ye adamadiŋo je, i la beginning is very important. Try to leave the legacy. I ye a loŋ, n na brother, adamadiŋo ɲanta ka wasa. Adamadiŋo, i ɲanta wasa la baake. Adamadiŋo buka, i ye a loŋ one thing, schooloo to m maŋ a kata jee ɲaa wo ɲaa, bari hani saayiŋ one thing n na economic teacher during my school days, a ka kuu kiliŋ fo niŋ m be commerce subject ke kaŋ. A ko a la one thing be jee, a ka a fo n ye every time niŋ m be subject, a ko no man can satisfy man wanted. I always capture this. Adamadiŋ te keeriŋ. Adamadiŋ te keeriŋ meŋ ye a loŋ ko i si adamadiŋo satisfy noo a lafita meŋ bee la. Bari one thing, moo kiliŋ ne ka satisfy noo adamadiŋo meŋ wasata. I ye a je niŋ i wasata. Nabila Yahya, moolu ko adamadiŋo buka timma. Bari labaŋ lonnaalu faŋolu taata le ko Nabila Yahya keta moo le ti meŋ ye a loŋ ko adamadiŋ timmariŋo loŋ. Because of muŋ ne keta? A la niidiyaa, a ye a fenke le. 25. A la fenko. A la niidiyaa, a ye a control, a honesta, a ye meŋ soto doroŋ a ka honest wo le kaŋ. A ye a je ko ɲiŋ ne mu n taa ti. So ntelu la Africa president ne sanji 10, moo miliyoŋ 2 niŋ feŋ kono, Ala ye a dii ite la, hani ko moo wo moo ye tili kiliŋ rule. Duniyaa be baŋ na le, a maŋ futa moo doolu ma. Moo wo moo one day. So niŋ ite taata fo i ye sanji kiliŋ rule, i ye sanji 2 rule, out of 2 point something million, Ala ye ite tombo wo bee kono, i ye wo moolu rule, wakkili, Ala tentu. I ye a juubee ko. Remind Macky Sall le. I maŋ a je biriŋ internet connection faa tumoo meŋ, i ka wo time le order ɲiŋ dii ka Gambia, ka Senegal diŋolu ɲiŋ faa. Because internet o ɲiŋ block le. A ye i la soojaalu use ka Senegal diŋolu faa. Aniŋ ate la naa Senegal diŋolu le loota against Ablaye Wade. Against Ablaye Wade. Bari Sonko faŋo, i ko Sonko faŋo, i ye a loŋ Africa la leadership olu. Billahi, niŋ Africa la. A balafaa warata le de, n na brother. Keloo maŋ baŋ Senegal. A balafaa warata le de. Yeah, a balafaa warata le, no? This is sad. Macky Sall meŋ ye a loŋ ko kunuŋ, a ye system o meŋ ke le kunuŋ, bii ate faŋo be wo le ke kaŋ. Because of a be ungratefulness, power hungry. I ye a miira ko ɲiŋ mansayaa itelu be tu la jee. Mansayaa diyaata i ye, a kuyaata i ye. Whether mansayaa ye i tu jee, walla mansayaa maŋ i tu jee. Itelu ye a miira i baaɲolu ye wuluu mansayaa dammaa ke. Feŋ meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke inheritance, niŋ inheritance mu, a si ke noo, Senghor le be tu la jee. Bari Senghor bota jee le, Ablaye Wade, Abdou Diouf naata. Abdou Diouf bota jee, Ablaye Wade naata. Ablaye Wade bota jee. Ite mu president naaninjaŋo ti fo luulunjaŋo. Ite ye a miira i faataa le mu wo dulaa ti. Wo ɲanta koyi la i ma le ko, moo baa naa faataa te wo palaasoo ti. Moo wo moo mu banku diŋo ti, a bee la hakkoo le mu ɲiŋ dulaa ti ka jee mara. Woto niŋ ite ye sanji 10 mara, muŋ ne ye a tinna i maŋ meŋ ke noo kunuŋ, i be wo ke noo la bii, i te a ke noo la? I maŋ meŋ ke noo sanji 5, i maŋ meŋ ke noo sanji 10, sanji 15, i te a ke noo la. Because muŋ ne mu a idea te i bulu koteke. I la mission o ɲiŋ complete la noo. Jawara. Yoo, n na brother, ŋa a bula jaŋ woto. N ka naa le fo, bari ŋa Jawara fanaŋ soto jaŋ, ŋa naa closing na. Yes. Okay. Ŋa a bula, Mister Jawara, ŋa ali bee kontoŋ woto, ŋa Thank you so much, man. Ŋa le interrupt je, na maybe guys interrupt le, you know. Wife ko, a ko i ye m bula le saayiŋ ne, n ko, n na brother de. Kunuŋ ne fo a be ɲininkaa kaŋ, a ko n ɲe ko i ye a je, i maŋ a je m bula le de, n ko a ye ko, m be busy le. Moro kitaaboo teemoo yele, kitaaboo. Ɲiŋ ne keta jaabi Moro teema fo le. I ye a loŋ ɲiŋ jahankoolu, ha? Ɲiŋ moori kundankoolu. Niŋ i taata i ye a duwaa ɲini le, ka kitaaboo dandaŋ wo le yele. I ye duwaa ke le. Niŋ i faŋo sulata le, ka kitaaboo teemoo le yele, i faŋo le duwaa. Ntolu la duwaa ka jaabi. Ntolu la duwaa ka jaabi. A fo a ye nte ko, a ye kitaaboo teemoo yele n ɲe, you know. Yoo, kay, kayiroo si yaa woto. All right. After m be kumandi la, you know. Problem t'a la, no problem. Thank you so much, you know. Yeah. Yeah, Mark. Mark, kuma kiliŋ, yes, i ye a loŋ UDP diŋolu ɲanta focus la miŋ kaŋ saayiŋ. Ka a fo ko, Amat Jite fo a ye naa baŋ, fo i ye a welcome baŋ, i kana a welcome. Everybody has right puru ka join UDP. UDP la main focus mu miŋ ti. Yes, niŋ leadership fonkoolu ka a fo ko i kana duŋ na ba divide and rule samba na UDP. Amat Jite te wo samba noo la UDP because he has no clue UDP ka i la leadership selection o ke ɲaameŋ. Anduŋ Amat Ceesay, Amat Gitteh, ite wo priority dii la a la ka naa, a ye taa fo a ye taa UDP la, you know, ɲaato, a ye taa duŋ jee. But nte si miŋ fo noo Gambianolu ye ko right now, anybody miŋ ye a loŋ ko NPP la weaponoo le mu i ti, ɲiŋ NPP kuyaata doroŋ, Gambia diŋolu ɲanta make sure la le i ye i saba naŋ to capture them, to use the same weapon against them. Moolu ɲanta wo le ke la. Yeah, you cannot just, no, last time i ye a fo i la feŋo doo kono, n ko be a tara Facebook ye n samba, after i la live la, n ye feŋo je, because i ye suspend nuŋ, n buka taa noo, n buka live je noo, n buka join noo moolu la live, n buka feŋ fo, n buka comment noo, n buka. Yes, suspend. 37 blocks already now. And most of these people, almost 1 month, 2 weeks, 1 month, 30 days, 30 something. Nte la page o bee tiɲaata saa, a be red line o kono. I si n block noo anytime. Yeah. So, wo kuma baata jee le, i ka point meŋ fo. No, yeah, last time n ye i la point moyi le, nte faŋo ko n be comment la ka a fo i la ko ɲaadiyaata UDP diŋo miŋ be i welcome la, i ye i welcome. Minnu ye a loŋ fanaŋ, they don't want to welcome them, it's i la right lem because Amat, I mean, ko Amat la personality. But n si miŋ fo noo, moolu si miŋ understand. Niŋ i ye party leader faŋo jiibee, moolu ye kuu le ke a la, miŋ ye a loŋ ko tambita Ahmad Gitteh ye miŋ ke a la. Still, a yamfata wo le. Biriŋ a loota tumoo miŋ na faŋo la, Yaya Jammeh ye tooroo kuwo miŋ bee ke a la, a ka a yamfata Yaya Jammeh faŋo ye. Biriŋ Baba Darboe ka a yamfa maa ye, faŋo nte ye a loŋ ko this paa bii, ɲiŋ paa bii ɲiŋ, i miŋ maŋ i hakili tu a to, i be taki la a la very easily. So, niŋ Amat Gitteh bota NPP, a ɲiŋ collapse. Yes, niŋ a ɲiŋ NPP nkoolu collapse, a ɲiŋ collapse, right? Nte ka a fo moolu ye, because NPP la weaponoo le mu a ti, a ye kuu jamaa loŋ NPP. Amat Gitteh right now, a bitter na against Barrow. Feŋ feŋ niŋ si Barrow tiɲaa noo, Ahmad Gitteh is going to say it out in the media. Plan o plan. Ready to do that, yeah. Yes. And right now, NPP la moo moo ye a loŋ ko, moolu ye a loŋ ko, these people, itolu le bataata ka NPP loo, NPP la weaponoo le mu i ti. Niŋ NPP collapse, moolu ɲanta make sure la le i ye i grab in earlier. I be i grab la ɲaadii, it doesn't mean i be i samba naŋ na, i ye palaasoo dii i la i la political party kono. No. I welcome naŋ, i ye door open i ye, i ye sii, i ye a yitandi i la bankoo be daamiŋ to, bankoo need ta changes le la. Bankoo need ta new government system o la. Let's try to fight this dictator. Absolutely. So niŋ moolu ye wolu soto, i ye wolu soto, the same weapon miŋ ye a loŋ ko NPP ye wolu product. Gambians supposed to use the same weapon against them puru ka NPP tiɲaa. And NPP be daamiŋ to, already right now, i dammaa teŋ miŋ be jee, moo bee le ɲaa, a be laariŋ kenoo kaŋ, moo bee le ɲaa be a je kaŋ. So, moo moo ye a loŋ ko i bota NPP kono doroŋ. Yes. Just grab them, Mark. Don't listen to anybody. Moo moo miŋ diyaata i ye, you just say it. I'm telling you. Nte ka ɲiŋ ne fo. Bring them. Personally, bring all of them. Personally, even Sidi Njie, bii daa loŋ, niŋ a ɲiŋ Barrow collapse, Sidi Njie miŋ ye a loŋ ko niŋ n ɲaa be dasiloo kaŋ, I will fight him. Niŋ a ɲiŋ Barrow collapse bii daa loŋ, a naata a keta Barrow la enemy, n be a sutiyandi la n faŋ na, kuwo be naa doroŋ n be a samba la prison. I will bring him, n ye Barrow tiɲaa, niŋ kuwo bota a la, new government loota doroŋ, n be ate foloo samba la prison. Then n ye bankoo regret. But kuwo kuu naata, a si Barrow. I be la secret le bee fo kaŋ saa, ite te ke noo political leader ti. I ka la secret doolu ti. No, i ye a loŋ ko n ka doolu fo. A si doolu fo buka, because n be ke la part le jee kaŋ, n ye comment doolu ke jee to, i ye n block, jɔ a la report to instant Facebook ye, wo le keta problem o. Because biriŋ a bota la, n ka naa, n ka fo, a sabu, n buka comment noo fo. Kunuŋ n ɲaa je, n ka comment noo moolu la video, you know, n ko yo, finally, i ye n block. I la suspension o ɲiŋ ne banta. I ye a loŋ Sidi Njie is somehow very wise, but very ungrateful. Very ungrateful. Niŋ i ye Sidi Njie, bari one thing fanaŋ bi jee, he never talks, like, bad things about Jammeh. And that's the fact. Because a je le ko, a bota party meŋ to, wo le mu a la political powerhouse, and this is why Barrow ye a muta. But he's very ungrateful. So, Sidi Njie jiibee, janniŋ a be duŋ na ka sele ka access soto Adama Barrow la moo. Bai Sankara ye a fo jaŋ na. A ka duu saanoo la mobile muta, niŋ call keta a si a fo, jumaa le, duu le, honorable a be busy. I si a call ɲiŋ waati kari. A access ɲini wo le ɲaama. Bari a naata naa loo la platform o to le. A ko ate te argue la with an ignorance. A ye Lamin Cham too mention jee le, the President Barrow la protocol. Wo le nuŋ niŋ Adama Barrow ka sii moto kiliŋ during the coalition time. A ka a niŋ wolu te argue noo because those people are ignorant. A ye too mention a la diyaamoo kono. Because a ko saayiŋ Adama Barrow mu a la first cousin ne ti. And what Silin Njai did not know ko Adama Barrow mu a la first cousin ne ti when he was, you know, departing with Yahya Jammeh. And a taata media le ka i approach ko, this man te kalaŋ na, a te kalindi la jaŋ and things like this. And in turn, i be a je la ko, Adama Barrow la government saayiŋ teŋ, luwaa be laariŋ i bulu kono, and the international community are putting pressure on them. Saayiŋ i ka muŋ ne fo Adama Barrow ye, m be a tara la ɲiŋ APRC party political, because i ye a je ko i ye failure le soto ɲiŋ last election, and wo be ke la threat le ti in coming elections. M be muŋ ne ke la saayiŋ, we still have to use this APRC no to alliances. Ŋa a fo i ye ko no, niŋ i be denna le. Ɲiŋ ne mu i ke la only political powerhouse. I ye wo strategy ɲiŋ use. I maŋ a je Jammeh fanaŋ nene ka wo la. Ka a samba naŋ. Yahya Jammeh ye a loŋ ne ko a ye mistake meŋ make, a te rectify la noo kotenke. What is past and gone. Exactly. And international community, Adama Barrow ɲaama maa, ka presidential flight ɲiŋ taa, ka taa ka Yahya Jammeh hire naŋ, puru a ye naa dundi Jammeh. Wo be another violence le create la between Gambia and Senegal. Senegal fele a bee be tiɲaa kaŋ. Macky Sall be meŋ ke i kaŋ de. I ye a loŋ, i be meŋ ke i kaŋ i maŋ a loŋ. Bari i be Adama Barrow, i ye a loŋ Adama Barrow maŋ feŋ loŋ. Niŋ i ko moo ye ko, i ye a loŋ tubaaboo ko, niŋ i ko moo keebaa i maŋ feŋ loŋ, neŋ doroŋ, a maŋ ke nendiri ti. He knows nothing. Niŋ moo maŋ a fo Gambianoolu ye, i ka i nene. No, Gambianoolu ɲanta a loŋ na, Adama is not competent puru ka Gambia rule. Adama maŋ a la buŋ kono faŋo rule noo. Puru, Ala ye mantaa beŋ niŋ a naata, fo a ye saatewo rule noo, fo a ye Gambia rule. A maŋ create fuloo kaŋ. Fo a maŋ Amadou Jide kuyaandi, baawo musu keebaa niŋ maaɲoo maŋ diyaa. So, a maŋ sokol maa, Amadou Jide le ye a fo de, nte maŋ a fo. No, Amadou Jide le ye a fo, anduŋ niŋ i ye a jiibee, it's true. I la body reaction, niŋ i ka a jiibee, anytime, i bente daa. Amadou Jide la kumoo, so, janniŋ meŋ ka a record jaŋ, Amadou Jide la kumoo loŋ, nte maŋ a fo de. I be a record la, a fayi la daa. Nte maŋ a fo, Amadou Jide la. Yeah. Amadou Jide la record is there everywhere. Anduŋ secondly, niŋ i taata a la ɲiŋ body reaction o je, i ka a loŋ ko tooɲaa lemu. But i ka Sidi Njai ɲiŋ feŋo fo de, Adama Barrow faŋo himself ɲanta a loŋ na ko Sidi Njai, he don't give a damn to Adama Barrow. M maŋ wo jiibee, Talib Bensouda faŋo jiibee. Biriŋ nte wo picture ɲiŋ je, body language ɲiŋ. N ye Sidi Njai la body language je, aniŋ biriŋ a ka picture taa with Talib, ah. First thing, meŋ bulata n kono, n ko ɲiŋ, is he, a be mission o le kaŋ baŋ, puru ka naa, puru ka Talib corrupt baŋ, walla a la reality ko me, I don't give a damn to you, whether i la party win or not. Nte kay, I will make a connection ko, n ye a loŋ ne ko UDP is next on the line, puru ka start making connection with the people meŋ ye a loŋ ko they have a power in UDP. N ye a la body, n siita la full 30 minutes, n be a analyze la, n maŋ a understand noo. Because ɲiŋ, a be NPP kono ɲaamiŋ. No, wolu m be a je. No, n ye a je nte NPP la post faŋo je. Jini ye a post, walla Esa ye a post, n ye a feŋo je. Walla i ye i la sister ke je, Fatou Camara, n ye a je, i ye la feŋo. I ka wo doolu meŋ je, n ka a siyaa teŋ. Nte ka wo doolu siyaa le, m buka i jiibee faŋ. Adama Barrow la diyaamoo le je teŋ, number one. M buka a lamoyi noo. Sidi Njai, m buka a jiibee. Sidi Njai pretend to be very, you know, niŋ i ye a jiibee, with a very low tone, a ka diyaamoo. But the man is so arrogant. I cannot even watch Sidi Njai interview. Very He is arrogant. Nte buka wo siifaa jiibee. Evil. So, no, wo mu n na major problem. These two individual Gambia kono, no, nte niŋ i te a jiibee noo la. Nte te, I can't. So, well, they are out of it. Niŋ i ye i la diyaamoolu je le, sometimes n ka muru, n ka a kuli, n ka analyze a la old interview, aniŋ a la present interview. I try to watch them from time to time. N ka kaŋ faa le. Niŋ nte be wo bankoo kaŋ, nte be position to wo bankoo kaŋ, military la wo dulaa to. Then Gambia be diyaa la, you know? I'm telling you. No, but, yeah, my advice, you know, to all UDPians, you know, let's everybody stay calm, you focus. Amadou Jide la niŋ, whether Amadou Jide or anybody, moo kana a je ko ka a fo ko, when they come, they will seek for, you know, leadership, ka duŋ leadership kono. UDP tambita wo la le. UDP is not in level one in politics. Every individual have to understand that UDP party, ɲaata level o lemu in politics. From level 1 to level 100, maybe you will put UDP in level 99.9. We are not in level one. NPP be ka a fo UDP party ye naa naŋ doroŋ. You are a famous star internet to, wala a famous star, you know, social media to, you know, they put you in your position o dii la. UDP is not that political party. Ɲiŋ miŋ fanaŋ ye faŋ nene ko i tara i graduate, you know, American University to wala Canada University to, i ka loo platform to, i ko i naata join the UDP party, they will give you a post. I ka i faŋ nene, UDP maŋ ke wo political party. UDP diŋolu bee, moo bee focus this 2026 election o miŋ ka naa. Fo a be ɲiŋ Adama Barrow tara la jee le baŋ, party ate ɲiŋ Adama Barrow tara jee. UDP la executive wala i la plan ɲanta ke la muŋ ne ti, wo le ko i ye government set up right now, full standby tara looriŋ. Because niŋ Ala sonta, inshallah, 2026. A fo i ye niŋ i be a ke la, nte ti jaŋ, nte la ambassadorial position ye wo tu m bulu. Nte maŋ taa Gambia la. Bari n na jaŋ embassy position ye wo tu m buloo kono, you know. No, moo ka jaa kuu le la, 2026 ye, m be ke la full ambassador ti, you know, Germany, sa deportation o be stop. Wo be stop la, wo be stop la, wo be stop la. But hello, yeah, this is the beauty of the democracy. Niŋ a tante UDP, I love UDP, and every love for UDP is growing up. Because i ka UDP diŋ faŋo dammaa le je, i ye naa ɲiŋ kuu fintita, dammaa le naa ye argue. At the end of the day, i bee beŋ kaŋ kiliŋ na. Kuluŋ bulandilaa bee ŋaniya kiliŋ. Wala ŋa a ke deliberately, you know. Ŋa a ke deliberately puru ka different things also, no. Ŋa ɲoo saba kendeke. I did it deliberately, you know. But I like it. I like it. Wala moolu doolu ka nte jiibee. Nte la kuwo ka moo doolu surprise le nak. Doolu ka sii jee le ka a fo nte buka kamfaa. Niŋ nte ka Adama Barrow ɲoo jiibee, nte la heart ka burn ɲaameŋ jaŋ. No, first day, yete fo. Nte na ŋa ɲiŋ tandi moo bee la Facebook o to jaŋ. Ama what? Yeah, biriŋ ŋa a je i ye a safee jee ko, yes, kilo be m bulu, m be a loo la i kuŋo to pam. Ŋa i buloo. So, bari nte wo samba noo la naŋ ka a tandi moo la Facebook ko n ɲanta ɲiŋ ne ke la jee. It doesn't make sense, you know? But in dialogue fanaŋ within the militants, it's very necessary. No, it's necessary and it's very important. A positive point dammaa le soto, because miŋ be jee, you know, muŋ ne be moolu bee la mind kono. What is the people mindset? Majority la mindset. And now many people, confusion be jee, they are seeing it. Comme Essa le miŋ fo, aniŋ moolu bee kumoo, moolu miŋ fanaŋ ka naa i ka a fo ko Talib, Talib. Talib is not like, i ka moo doolu push ɲaamiŋ. That boy is very smart. Yeah. No, they don't know. Itolu miŋ ye a loŋ ko they are coming. Itolu ye a miira the thinking level is level 1 and Talib is in level 90. They can try to convince him to bring him to their level. They are crazy. They are wasting their time. That boy knows good for him. Yeah. So secondly, Angale ka miŋ fo, i ko the hand that feed you, if you cut that hand, which hand is going to feed you? It's going to be very difficult, you know? That boy has a wisdom. So, moolu ka miŋ be i faŋ batandi kaŋ, i lafita divide and rule miŋ samba naŋ. Last time, ɲiŋ doo le faŋo ye comment to, a na Monday no, ŋa a ɲininkaa. N ko a ye ko Talib is like UDP at the same, he vote miŋ soto in KMC, even Darboe don't have it there. N naata n ko a ye ko, what about Yanks? A ye vote miŋ pull out. N kamfaata le, n maŋ feŋ ke noo, ŋa a respond. N ko a ye, what about Yanks? A ye vote miŋ pull out from West Coast. And West Coast la vote is more than KMC. Why you guys are... Ŋa a add ne de, bari a buka connect noo nak, m maŋ a loŋ muŋ ne, you know. I be bo la n na page o kaŋ completely, i ye naa naŋ, bari I'm almost closing fanaŋ, you know. But bo jee naŋ completely, i ye muru naŋ, you know. No, ma ka bo le naŋ, because bari, atolu kana i dahaa, ali kana i dahaa ka moolu sensitize. Sula niŋ Kunjaaroo, any information samba naŋ, just pump it out to people. It benefit people, whether you know it's sometimes, yeah. Sometimes n ka tenteŋ ne, you know. N ɲanta meŋ dii la public la. Niŋ a be ke la threat to the public, n ka wo minimize le. Ŋa political, yes, you know, scores miŋ la, ŋa manipulate, you know. But a ka kumoo doolu fo n ye, ka nte scared le nak. A ka kumoo doolu fo n ye, is very scared. So bari ŋa special group soto miŋ ye a loŋ ko wolu ka n consult le foloo. N ka information o dii wolu to foloo, i ye n advice, then n niŋ wo ye naa public kaŋ. Because a la some of the information, it do scared me a lot. The instability in Senegal, as a reflect noo Gambia. Yeah. I'm not gonna talk about that. I swear to the Holy Quran. If I see, huh? So, the danger miŋ be Gambia approach kaŋ. Adama Barrow don't know that. Senegal la ɲiŋ, Ala maŋ tanka la, i la ɲiŋ kuwo ɲiŋ army involved ta jee. A be ke la, i be divide la into two. You have a lot of Casamanceans in this place. I ye a loŋ muŋ ne faŋo ye i deemaa? Salif Sadio la faa, the Senegal la rebel leader la faa. Wo ye Senegal la ɲiŋ problemoo ɲiŋ, a ye maakoyi baake. Because ɲiŋ say, this is the easiest way puru rebelolu ye join civilianolu kaŋ to overthrow this government. And wo be naa muŋ ne ke la koteŋ, a be extend la to Gambia. Gambia diŋ Senegal be kono le. Adama Barrow niŋ a la family to ne be jump le finti, i taa over abroad. Ala ma, Ala ye n tanka wo la. Bari Adama Barrow te Banjul airport je la a ɲaa. N be jee block la. Niŋ a be tu la Gambia jee le. Bari ate futa la wo, ɲoomi bila, nte ka taa ɲoomi le konka, ɲoomi. Nte le be ke la ɲoomi mansa ti. Jaaraŋ faŋo te hayi la ka bo across ka naa ɲoomi. I'm telling you. Adama Barrow faŋ si wo cuucaa Gambia naŋ. No, no, Mark. I ye a loŋ, nte ka fo moolu ye le, UDP. Jaabi mooroo fanaŋ, jaabi mooroo bari ŋa try de. Yeah, UDP, let's just focus. Moolu la niŋ. Jaabi mooroo bii daa boobaa de. Fo i be a restart la le baŋ? Fo m be a ke la next time le ti baŋ, you know. Parce que no, yeah. Moolu la niŋ, you know, overheat ta. No, n na mobile faŋo overheat ta, overheat ta le. I ye a loŋ ŋa plug charger le bala. A battery is almost done, ŋa plug charger le bala. Wo le ye a overheat ndi, you know. Yeah, i maŋ a je la diyaamoo ka saki ɲaameŋ. So, m be jee, wo le, i ye a loŋ UDP, n ye UDP la media teamolu faŋo jiibee, media teamolu siyaata, but ɲiŋ na i ka every sector tara UDP la media teamolu kono. Diplomat be jee le, miŋ ye a loŋ ko, ɲiŋ kuwo kuru, i ka a samba le in a diplomat way. I si a discuss in a diplomat way. Wolu, I respect them. Yeah. Yara platform doolu be jee, wolu, they are hardcore. A naata ɲaameŋ doroŋ, they hit the nail. I ka taa wo le ɲaama. I'm telling you, I'm telling you. I 100% respect. I follow up every UDP platform. I respect each and everybody in a way. Because miŋ kummaayaata wo le ko, we are all fighting for one thing. Whether you go up, down, sideways, at the end of the day, bee be beŋ na dulaa kiliŋ ne to. Wo le kummaayaata. So, moolu sembe UDP la platformolu be, so mi understand when other platform, moo-wo-moo naata informationo dii about this. Ite ye a loŋ ko maybe Mark la informationo la ɲaama is kind of like in a hardcore. Ite mu diplomat ti. A la informationo muta, i ye a interpret peoplelu ye in a diplomatic way. Kana a la informationo muta, i ye a drop out. I ye a fo i be a bayi la. Information is very vital. Let's be careful with that. Everybody. Very good. I ye a loŋ, after hearing man, ŋa interject in la, sorry, you know. I ka wo doo meŋ je de. Wo mu, i ye a loŋ ɲiŋ meŋ, niŋ i ye diyaamulaalu faŋo je, jamaa jamaa mennu ka wo ke. I bee mu so-called UDP militant like me. So itolu ka a je le ko, then moo doolu bi jee, wolu be popularity le ɲini kaŋ. The next minute, i ka how many number of people le jiibee, musu jelu le comment naŋ i la, musu jelu le heart click i la, wo names wolu i ka taa wolu le duuma i ye contact. Diyaamoo ye duŋ jee. M be meŋ ke kaŋ jaŋ, I'm just provoking somebody directly, you know, and or indirectly, you know. So this is what they do. So I don't mind about that one. Nte daa fee moo-wo-moo kacandi la jaŋ, n ka wolu kulloo to, ka wolu jaŋ ne niŋ kata. N ka mennu maŋ na woloo bala, n ka wolu maa. So moo doolu be wo le ɲaama jee. So wolu ka lafi wo le ɲini na ka popularity ɲini, nte be kumoo fo la jee, itolu ye a findi la woloo bala rek. Bam, i ye n na kumoo ɲiŋ debunk. So ŋa wo siifaa jamaa le je jee. So I don't respond to them because nte mu diplomat ti saŋ, nte mu ambassador ti. I don't respond to certain, you know, statements. No, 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 Adama Barrow, Adama Barrow. Yaya Jammeh ko de, ɲapati kuni no hal bo ɲonte sammo de, you know. No, Mark, I have only one. Toto Kalo tractor ɲaata ka fo i te tambi la jaŋ. So, wo le ntelu la kuwo. No, okay, I have only one problem. N na problemoo right now is only Adama Barrow. I don't have no problem in my life. Nte la problemoo is Adama Barrow. That's it. Nte fanaa be teŋ. That's my problem. Moolu maŋ mi understand. Yes, maybe nte, I'm in Europe, I'm in Finland, I'm doing good. I don't feel like ɲiŋ saa saata sansa ya, ali ɲiŋ na ndi when I make a call, ambulance fula saba si be ɲoo jaŋ. Yeah, anything I need, I can get it. Our medical thing is okay. I have no issue with nothing. But saayiŋ ɲiŋ siita, I think about the family at home, my mom, my siblings, you know, my relatives. I be muŋ ne sufferation kono? Ma, n ko ɲiŋ billa, ɲiŋ karoo faata boy, ɲiŋ karoo faata faŋo, ɲiŋ ko, ɲiŋ civiliste doolu ye call, ye 200 euro send wo le, at the end of the day, after 3 days, ɲiŋ ye call ka a fo i ye ko kiribu karaw, fo labaŋ i ka junkee fara. A ka munta ko. Bari ɲininka. Nte be minus le, minus. N na account be minus ɲaameŋ, niŋ moo faŋo ye n call naŋ saayiŋ, nte ka a fo, n be labaŋ na wuli yaa, n ka a bee ke dondondo janniŋ karoo ka faa. Because, look, na life manage noo la jaŋ, na brother. No. I'm telling you, niŋ ŋa a fo moo doolu ye, baba ko ni, this guy is just doing entertainment online. N ka ɲiŋ fo n na platform ba, doolu ka a fo ka ntolu le fool. But they don't know the reality that I'm living in. No, honestly, wo le ka nte faŋo, sunkaroo kono, a ta sunkaroo kono. Bank ye, but I want my family back home to be comfortable. I'm just a slave to my family because my government is not doing well. This is sad. They are not doing nothing. So, i ye a loŋ moolu maŋ meŋ understand. Last time I was speaking with n na cousin doo la, n ko a ye ko n ye a je, we are fighting Adama Barrow la government. I ye Finland jiibee in Europe. Finland na population o saayiŋ ne futata 6 million plus 5. N ko a ye, but this country with the smallest amount of numbers in Europe. N ko a ye Finland, we have a system, we have a Kela system. Wo Kela system o every individual citizens, minnu ye a loŋ ko they are in Finland. Kela system o a sabu la fo, moo doolu faŋo, they are not. Afternoon. Kela system o a sabu la because Ate be call ke kaŋ na from Dakar. Ɲiŋ ne mu n na information minister ti Dakar. N na foreign ambassador. Ɲiŋ ne mu n na ambassador ti Dakar. So ɲiŋ ne ka information futandi n na meŋ be happen kaŋ Dakar kono, you know? Ate be Dakar kono saayiŋ saayiŋ de. Yeah. But a be foreign office le jee, one of the African foreign office jee, you know. So itolu, they are well protected. Itolu la ɲiŋ violence buka itolu maa, they are protected. Yeah. Okay, that's good. So, that's good. Yeah. No, but nte faŋo te soŋ na Gambia government ye dookuwo ke. A be dookuwo la n na NSGW le ye. N na musoo la party la ambassador le mu. Yes. I be very good, very good topic le fo kaŋ jaŋ. Bari biriŋ ŋa n na secretary employ naŋ doroŋ, invite naŋ doroŋ, fo a se feŋ fo jaŋ, n na party ɲiŋ be faa la, you know. Yes. Yeah, so I just want to rectify that first before i ka program ɲiŋ kumpa. Yeah. Yeah, wo le ɲiŋ ti ko comme like, niŋ military fintita mbedoo kono. Of course, i fintita le already because policeolu maŋ kuu noo civilianolu ma, because civilianolu ka dimbaa mala le ye a dundi police o, hani ntolu la koɲoo kaŋ jaŋ. I niŋ i ka tu dundi ɲoo la every day, fo suutoo duuta la. Bii faŋo, last night i suubanta la kabiriŋ kunuŋ after juma sali koolaa up to today morning 7 o'clock, wo time o le i resta domandiŋ, up to now i be rest ne domandiŋ foloo. Ko ŋa a loŋ ne ko later on they are going to start again because i ye ɲiŋ ne fo ko either ye Ousmane bula free or no peace in Senegal. And then they are not afraid of any army officers, talk less of the police. Saayiŋ policeolu le ka tara bori kaŋ i la life la instead of civilianolu. And then niŋ i ye a jiibee minnu bee ka finti, i la boy sindiŋolu minnu bee ka finti, minnu bee be ɲiŋ tiɲaaroo la. Small, small boy, under age, age olu damaa le, less than 15, 15, less than 25. I love that one from the Senegalese people. Yeah. Yeah. And then last night, ŋa video doo jiibee, civilian o ye police o ye a lipa a boyita a faata. Ŋa wo dindiŋolu le je ka beroo cika naŋ, janniŋ a be faa la. I ka a boyi a kaŋ. Ko ŋa meŋ siifaa ka happen South Africa. Biriŋ wo je tuma meŋ na rek ŋa sali biriŋ, nte faŋo waaye maŋ ke Senegalese o ti, no? Ka sele santo janniŋ ŋa taa loo kaŋ mbedoo kono jiibee. Ntolu ka sele santo janniŋ ŋa taa loo kaŋ mbedoo kono jiibee, muŋ ne be happen kaŋ jee. Right. Because moo ka haaɲi ka finti, n na bundaalu bee ka tara sorondiŋ ne, so n ka sele santo janniŋ ŋa tara i jiibee kaŋ. Yeah. So, these are the things minnu ye a loŋ ko i be happen kaŋ. Kunuŋ suutoo niŋ moo doo be diyaamu kaŋ. Senegalese use kaŋ ne saa. I be Senegalese, i be sojarolu use kaŋ ne against the citizens. Yeah, but kunuŋ suutoo niŋ moo doo be diyaamu kaŋ, miŋ ye a loŋ ko ate niŋ moolu be diyaamu kaŋ from Ousmane na koridaa to, civilianolu minnu be Ousmane na koridaa to. I ko saayiŋ i ye ɲiŋ ne fo ko, i be military le bula kaŋ, bari military doolu fintita le, i ko i te i la civilianolu faa la. I be ɲiŋ ne ke la ye Macky overthrow than to kill their civilians. That will be That's the only way to protect their country. I would love to hear that one. Yeah, overthrow. Wo le na kabiriŋ i ye a fo dammaa rek, I just come to clear that one. I will take flight. Niŋ i ye a fo nte faŋo ka stay naŋ Gambia le faŋ. Nte faŋo ka stay naŋ Gambia, n fanaŋ ye taa n taa plan. Yeah. Because right now, police le be deal kaŋ ne kendeke. Sojaroolu nte, police. Because jaŋ fondinkelu, muŋ ne mu problem o? A juubee hani ntolu la ɲiŋ area la jaŋ, kabiriŋ sunkaroo kono, i niŋ i be duŋ ɲoo la. That's a treason charges, huh? I ko ŋa wo statement, ŋa a withdraw le, you know, I withdraw that statement because that is a treason charges, you know. I ye a loŋ ɲiŋ lawyer, itolu ka kuwolu bee le manipulate noo, you know. So, saayiŋ Dakar la situation o be ɲaadii le? Government official department olu, i be operate kaŋ ne baŋ? Because saayiŋ mu weekend o le ti, ɲiŋ last Friday ka taa Monday kaŋ, i ye a miira i be yele la le baŋ fo i be close la? I ka findi banta fani? Ntolu kay moom, ntolu na dulaalu close ta since on Wednesday. Yeah, since on Wednesday. Okay. Okay, sorry. N ko, a fele silaŋ na battery saayiŋ a be alert kaŋ na, moolu be n call kaŋ naŋ. Quite important. Yes, Mark. Hello? Niŋ kay, no problem. Maybe fo ɲaato, you know, next time. Moolu be n call kaŋ naŋ. Fana dana kundi kaŋ. You know? Okay, okay, no problem. Yes, after I drop now, please. Awo ŋa ali bula foloo. Ali baraka baake for your presence. After m be diyaamu la duuma niŋ n pareeta call la, you give me more info.